Nya, nya. Nya. Ja, schon. Ist jetzt Late Night? Ja, schon. Meine Damen, meine Herren, ist da jemand? Wie Sie sehen können, fliegt gerade das Dampfgerät. Da stellt sich mir die Frage, ist denn der Vollbier-Squad anwesend? Ich stelle mir erneut die Frage, ob's net vielleicht e Problem is, wenn der Vollbier-Squad anwesend is. Sollt der Vollbier-Squad net voller Vollbier sei? Stell mer i die Frage. Was red ich eigentlich? Ich muss schnell mei Zigaretten fertig machen. Und dann schauen wir mal, wer da ist, tät ich sagen. Habedere miteinander. Ich seh, es hocken auf alle Fälle schon wieder 40 Leute, 180 instant. Ihr spinnt's alle. Ich bin mir net so hundertprozentig sicher, ob das der richtige Vollbier-Squad is, weil der richtige Vollbier-Squad, der hätt jetzt en Vollsure. Vollsure. Wie geht's denn am Schnacksolotl-Squad? Wir haben ja so viele Squads mittlerweile, dass ich gar nicht weiß, was. Kruzifix, was tu ich da schon wieder? Ich kack überall in der Weltgeschichte umeinander. Fix Mari, einen wunderschönen guten Abend, meine sehr verehrten Damen und Herren. Willkommen zur nächsten Late Night mit Resident Evil 7. Wer is denn da alles da? Also ich hab mir, wie ihr vielleicht schon merkt, ich hab mir heut einmal das Grüßen erspart von jedem Einzelnen. Schaff ich heut nämlich nimmer. Wer war letzte Woch da? Wer war, oder fragen wir so, wahrscheinlich waren viele letzte Woch auch da, die auch die Woch wieder da sind oder jetzt wieder da sind. Besser muss ich fragen, wer war letzte Woch da und hat aufgepasst, was ich gesagt hab? Ja, das is der Schnacksolotl. Also er hat jetzt Arme, die sich bewegen können. Oh Gott. Ah ja. Da hab ich kurz dazwischen eine Frage vorbeisausen sehn, im Sauseschritt vorbeisausen sehn. Wie war die Inventur? Ich sag das, wie es is. Also sie is gut gelaufen, sie is vorbei, es is alles cool, aber ich bin im Arsch. Deswegen bin ich vielleicht heut net so 100 Prozent da, wie ich gern da wär. Und weißt, dass eh, wie es is. Der Schneidersepp fragt, warum machst du nimmer The Walking Dead? Das is e gute Frage. Weil ich mir gedacht hab, wenn's gestern schon keinen Stream net gibt, also gestern am Freitag hat ja ausfallen müssen, weil halt arbeiten muss ich auch immer irgendwas, einen Tag im Monat. Hab ich mir gedacht, weißt was, ich glaub, dass euch Resident Evil besser taugt. Bin mir net sicher. Oder möcht's The Walking Dead sehen? Das is ja mir wurscht. Bitte. Bitte. Bürgerkuh schreibt The Walking Dead, bitte. Okay, bis jetzt seh ich mehr The Walking Dead als Resident Evil 7. Ist das euer Ernst? Der Basti schreibt, zock unter der Woch. Wenn ich unter der Woch auch noch zock, also zocken tu ich unter der Woch sowieso auch, aber wenn ich dann auch noch stream, dann müssen wir mit den Videos aufhören. Was ich jetzt net so gern tun tät. Erdnuss, Servus, was ist braun und taucht gern? A U-Boot. Vollgas Leberkas, dere und schöne Grüße aus Österreich. Herr Pernal, Grüße nach Österreich, habe die Ehre erst einmal. Resi ist halt auch geschmeidig. Ja, Resident Evil ist schon, ist halt, ja, geschmeidig ist wahrscheinlich anders. Walking Dead, please. Alle schreiben The Walking Dead. The Walking Evil Sim. Wie wär's mit dem? Resident Evil, Leute, ziehen wir's durch. Resident Evil 7, okay, okay. Also bis, ja, okay, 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 okay. Resident Evil ist bis jetzt vorn, gefühlsmäßig. Was? Präsident Stiefel. Kruzifix. Ist jetzt lauter Volldeppen, so schaut's aus. Evil, Resident Evil, Resident Evil, Resi, Schnapsolotl. Schnapsolotl ist auch nicht so schlecht. Resident Evil, Resident Evil, Resident Evil, okay. Also wir haben bei Resident Evil. Okay, Birger 25 plus muss wieder schreien und volle Buchsen. Ja, ich befürcht's auch. Also Resident Evil hat klar gewonnen. Ich muss auch ganz ehrlich sagen, Resident Evil hab ich auch angekündigt, also machen wir auch Resident Evil. Ja, wie lang ich's aushalt, das, mei, das werden wir sehen. Bin halt ein bissel im Arsch. Für die, die grad dazugekommen sind, erst einmal habe die Ehre an die 260 Leut, die zuschauen. Falls sich die Leut auf YouTube fragen, hey, wir haben bloß 240, was redet er denn? Es schauen nur 20 auf Twitch zu. So plus minus fünf halt alle hin und her. Nee, nee. Schauen ja feiermal schnell ein, was tut er denn jetzt schon wieder? Sehen dann, oh Gott, der sitzt einfach bloß da, redet nur Bullshit und gehen dann wieder. Wie spät ist es überhaupt? Es ist 4 Minuten nach 11. So wie mer's jetzt mal machen, wir lassen mer uns noch ein paar kleine Minütchen Zeit. Jetzt lasst euch einmal ein wenig Zeit, damit die Leut einmal einerkommen können, einmal vorbeischauen können, einmal sehen, so, was ist denn da überhaupt los? Ich hab nämlich so ein bissel das Gefühl, dass mich sehr viele Leut abonniert haben, die überhaupt gar nicht wissen, was ein Livestream ist und jetzt mal da in das Video einerkommen, jeden Freitag und jeden Samstag und sich denken, was macht er denn da? Und wer sich jetzt halt fragt, wer ist denn bittschön so blöd? Also ich halt das nicht für blöd, kann ja mal passieren, keine Ahnung. Wenn ich en Suare hab, dann check ich's auch nicht. Weißt du, an was ich das merk? Wenn der Stream vorbei ist, dann ist dieser Stream als Video ja kurz danach oder morgen als Video verfügbar. Und dann krieg ich halt immer noch Kommentare unter das Video, die aber von Leut sind, die meinen, das ist der Live-Chat. Also geh ich mal schwerstens davon aus, dass furchtbar viele Leut kurz einmal in den Stream einerkommen, weil sie meinen, hä? Das ist ein neues Video. Nein, sag einmal, ist das live? Ich weiß nicht. Schreib mir mal, Birger, hast du schon einmal Schnarchsolotl-Bier getrunken? Das ist halt so. Ne? So. Der King Chris 27 schreibt, nee, können wir bitte anfangen? Jetzt erst recht nicht. Der Chris schreibt, Servus, Abend ist gerettet. Das mag ich hoffen. Ist das klar? Sonst schick ich dir die Franziska auf den Hals. Ist das was? Ist das was? So, ich sag's euch jetzt, wie es ist. Haben wir nicht mehr lang und dann sagen, fangen wir an. Jetzt rauch ich noch ein bissel. Bissel. Raucher darf man ja nicht sagen. Also der gemeine Dampfer an sich sagt ja, das ist nicht Rauchen, das ist Dampfen. Ich sag, das ist mir scheißegal. Hauptsache, es passt. Was? Asbirger Twitch Squad, Axolotl GmbH, stiller Inhaber mit Batzen und Birger zockt. Da hast du noch zwei Katzen vergessen, nämlich einen Katzbrocken und einen Plötze. So, Passau Elite am Start. Passauer sind am Start, Österreicher sind am Start. Der Birger macht einen Massimo. Macht einen Massimo. Warum? Warum mach ich einen Massimo? Schauen wir mal, vielleicht kommt einmal ein neuer Massimo. Ich war schon so kurz davor. Ich kann ja am harten Kern verzähl ich ja gerne mal, was als nächstes für ein Video kommt. Und ich hab heut tatsächlich mittendrin, ich hab wieder mal Kommentare durchgelesen, so, die Kommentare, Kommentare. Da haben aber ausnahmslos sehr geistreiche Vorschläge für, hey, mach einmal ein How-to dies und How-to dies. Und dann irgendwann bin ich über so Blödsinn gestolpert, wie so How-to scheißen, How-to was weiß ich. Und ob du's glaubst oder nicht, vielleicht bin ich bei How-to scheißen hängen geblieben. Mehr mag ich nicht sagen. Du, ganz ehrlich, da kannst du mehr verkehrt machen, wie du meinst. Aber das ist ein anderes Thema. Ja, so. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich darf jetzt sagen, erst einmal habe ich die Ehre an die jetzt fast 300 Leut, die um 11 auf die Nacht am Samstag im Stream herinhocken. Euch haben's erstens alle, Phase 1, euch haben's alle ins Hirn geschissen. Das ist mal das Erste. Phase 2, wir fangen mal jetzt dann an mit Resident Evil 7. Was ist fucking Resident Evil 7? Viele wissen's, viele wissen's aber halt vielleicht auch nicht, wovon ich schwer ausgehe. Warum, hab ich grad erklärt. Wenn du nicht aufpasst hast, dann bist du halt selber schuld. So, Resident Evil ist ein Horror-Survival-Game. Resident Evil hab ich schon gespielt, da ist grad das Einser rausgekommen auf der PlayStation 1. Das darf halt so 1995, 1996 gewesen sein. Da war ich noch sehr jung. Meiner Mama war das aber alles wurscht. Die hat gesagt, Hauptsach, der Bub ist irgendwo im Keller und verrammt. Dass ich da aber Spiele spiele, die mich mein Leben lang schädigen werden, das hat's nicht gewusst, aber so geschadet hat's dann auch nicht. Ja, Resident Evil an und für sich eine meiner Lieblingsserien. Und jetzt sind wir mittlerweile bei Teil 7, ja? Und das Ganze 22 Jahre später. Holy fucking shit. Was ich auch dazu sagen muss, Resident Evil 1, bombengeil. Resident Evil 2 war ein bissel anders, war aber auch noch super geil. Dann Resident Evil 3 war ebenfalls noch super geil. Dann hat sich das Genre beziehungsweise die Serie gravierend geändert mit Resident Evil 4. Der Action-Anteil ist dazugekommen, war auch geil, war auch noch super gut bewertet, war was Neues, war damals auch Zeit und alles war cool. So, dann kommt Resident Evil 5 und das war dann so, also eine Mischung aus Action und aus die alten Resident Evil, da hat's schon angefangen so, ne, ne, was ist das denn? Was ist das denn? Irgendwie ist das kein Resident Evil mehr. Ja, und dann ist Resident Evil 6 kemma und diese ganzen Zwischenteile wie Revelations und der ganze Rotz. Und da war wirklich eins schlechter als das andere. So, seit Resident Evil 6, glaub ich, sind jetzt 2 oder 3 Jahre vergangen und jetzt sind wir bei Resident Evil 7. Und das Motto von Resident Evil 7 ist Back to the Roots, nimmer so viel Action, viel mehr Horror. Und genau darum versucht man jetzt mal wieder ein bissel ruhiger zu werden, ein bissel weniger zum Umeinanderfuchteln, was ich aber so gern tue. Ich fuchtel schon wirklich verdammt gern, gell? So. Alter Birger, les mal die Kommentare. Na, wenn ich die muss so schmatzen. Ich schmatz doch so gern, kennst das nicht? So. Was soll ich jetzt da noch sagen? Ich tät sagen, steht einmal noch jeder auf, macht einmal das Licht aus, lehnt sich zurück und dann tät ich sagen, wo ist mein Mauszeiger? So. Somebody touch my spaghetti. Dann habt's jetzt noch, wie spät ist? Genau 10 nach. Wunderbar. Dann haben wir wieder die 10 Minuten, da wo wir hergängen, ein bissel Blödsinn schmatzen. Es schwappt nämlich immer noch Leute rein und ich mag ja nicht anfangen, wenn nicht alle da sind. Jetzt habt's nimmer lang. Jetzt stellen wir da die Kamera einmal noch schnell richtig ein, dass sich die nicht alle selber umeinander tut. So. Meine sehr verehrten Damen und Herren, aufstehen, Licht aus. Phase 1. Ich bin mir gar nicht so hundertprozentig sicher, ob ich das Licht ausmache, diese Sache mit Licht aus so gut find. Das einzige Licht, das da noch herin umeinander strahlt, ist natürlich der Monitor. Und wie soll ich sagen? Bin mir nicht sicher, wie ich's deichseln muss. Starten wir das. Übrigens, also, falls sich jetzt Leute immer noch fragen, Kruzifix, jetzt labert er immer noch, das Spiel startet grad, ich muss bloß immer das Spiel fertig starten und dann die Szene wechseln, sonst kackt die Scheiße immer ab und wir wissen nicht, warum. Das erste Mal ist übrigens das der, wie soll ich sagen, der Late Night Session. Wir spielen diesmal nicht mit Controller, sondern mit der Maus. Ihr habt das erste Klicken schon gehört. Alles ist gut. Nein, die DLCs wollen wir nicht. Und jetzt. Müsst's eigentlich, jawohl. So, für die, die sich jetzt fragen, hä, wieso fortsetzen? Ja, weil ich vorher vielleicht mir ausnahmsweise mal ganz kurz darauf vorbereitet hab, um zu prüfen, ob's auch funktioniert, damit wir da nicht wieder ewig umeinander spacken. Und deswegen deren wir jetzt auf Fortsetzen. Das ist natürlich selbstverständlich der Spielstart, ja? Das ist aber eh klar. Die aktuellen Speicherdaten laden. Ja, das wollen wir! Meine sehr verehrten Damen und Herren, Resident Evil 7. So, vielleicht kann ich jetzt auch wieder ein bissel aufpassen, was ich da so schmatz, aber jetzt passen wir erst mal auf, um was das überhaupt geht. Hey, Baby. Hey, Baby. Ich wollte dir nur schnell Hallo und ich liebe dich sagen. Oh, gute Nachricht. Ich komme bald nach Hause. Yay! Ich kann's gar nicht erwarten, mit diesem Babysitter-Job fertig zu sein und wieder zu Hause bei meinem geliebten Mann zu sein. Ich vermiss dich. Also, ich muss zurück zur Arbeit. Ich liebe dich, Ethan. Ich vermiss dich so sehr. Ich schick dir 1000 Küsse. Also die Lippen sind so synchron wie ein Stein. Oh, wo sind wir? Sind wir denn mitten? Nein, wir sind da nicht mitten sofort drin. Ach so, das ist sie selber. Hä? Ethan. Du hattest recht. Ich hab dich angelogen. Das war falsch, aber Ja, ja. Ich will dir nur eins sagen. Wenn dich dies erreicht, such mich nicht. Was wird er also wohl tun? Selbstverständlich sucht er's. Sind wir uns doch einmal sicher. Und ja, wie der Darth Talion schreibt, Lippensynchronität schaut anders aus. Oh, eine Landstraße. Hey, hier ist Ethan. Oh hey, alles in Ordnung? Du warst auf einmal verschwunden. Ich les übrigens schon. Ja, nein, mir geht's gut. Spiel ist zu laut, mach mal gleich leiser. Es ist Mia. Sie ist nicht tot. Sie lebt. Sie ist zurück. Sie wurde gefunden? Wie? Was ist passiert? Ich weiß nicht. Tja, ich weiß nicht wie. Aber sie ist zurück, wieder zurück. Vielleicht ist es ein Scherz. Sie will, dass ich komme und sie hole. Wo ist sie? Dulvey. Dulvey, Louisiana. Mann, es sind jetzt 3 Jahre. Ich weiß, ich weiß. Aber was, wenn sie es ist? Ich muss rausfinden, was passiert ist. Das war so klar. Das war halt einfach klar, dass er erst mal rausfinden möcht, was passiert ist. Ich kann mich da schon umsehen. Ist das schon Spielgrafik? Hallo? What the fuck, das schaut aus wie ein scheiß Film. Was geht denn? Okay, ich muss mich jetzt mal anders hinsitzen, weil wenn ich mit der Maus und mit der Tastatur spielen muss, dann krieg ich schon wieder einen Schlaganfall. Ah. So. Ne? Meine Damen und Herren, Strauß geht los. Hauptsach Wald. So. Erste Phase. Audio. Die Maus zirkt schon wieder nach, dass du einen Schlaganfall kriegst. Wo ist denn Gesamt? Ausgabegerät, nix. Kopfhörer, ja, Kopfhörer, Dynamikbereich. Groß, Systemlautstärke, machen wir mal 6, 6, 6. Und Stimmen macht ma 7. Anzeige. Was ist das denn? Ich will die Grafik. Ich will die Grafik haben. Texturqualität. Wieso kann ich die nicht? Ist schon ein bissel schwammig, so ist es nicht. Aber das können wir mal so weit ausprobieren. Ich hoff, der Ton passt jetzt dann gleich. Hier sollte es sein. Ist das schon die gesamte Auflösung? Das kann ich nicht glauben, das schaut so verschwommen aus. Was ist da los? Ist Auflösung, okay. Dann werden wir uns wohl oder übel da dran gewohnen müssen. Das hilft dann auch nicht. So, wir wissen nicht, was wir da tun. Aber ja, wir gehen mal auf die grintigste Scheißhaus-Holzhütten zu, die wir finden. Das ist V, ist Spielhinweise ansehen. Okay. Mia finden. Ja, das hätt mir jetzt ein Depp auch sagen können. Mia finden. Okay, und dann? Wir haben da auf alle Fälle ja Karten, das ist auch schon mal nice to know. Da kann man nicht zoomen. Oh, wir haben Akten. Akten, wir brauchen Akten. Was haben wir sonst noch? F, aktuelle Person. T ist Legende, ihre Person. Ja, das hätt mir jetzt auch wieder ein Depp sagen können. Und die Karten kann man da mal anfahren. Ja, wird schon passen. So dermaßen kompliziert wird's ja dann auch nicht hergehen. Kann man da laufen? Ja. So. Ich versuch nur einen Coolmacker außerhängen zu lassen, bis dann wieder so weit ist. Seh's eh schon kommen. Wo sind wir? Ja, da ist eine Ketten dran. Das wird so nicht laufen, wenn du nicht ein Werkzeug dabei hast. Weißt, wer geht denn in ein verlassenes, verkacktes Herrenhaus, wo lauter Irre drin umeinander rennen, ohne irgendwas? Hauptsache, ich erschreck schon wieder kurz bei meinem eigenen Schatten. Das ist wichtig. Oh. Okay. Da war quasi schon einmal jemand. Kann man da einmal luren? Kann man da einmal reinluren? Nein, nicht schon wieder irgendwas rausspringen? Nein. Okay, das ist okay. Was haben wir da? Oh, das ist da. Join us. Schließ dich uns an. Sewer Gators Episodenprojektvorschlag: In ein Geisterhaus von Louisiana schleichen. Ja, scheint mir so, als wär das nicht der beste Plan gewesen. So. Sonst scheint's mir da nix zu geben. Accept her gift. Nimm ihre, was weiß der Teufel, an. Jetzt schon. Hey, Chekov, bleiben wir da. Ja, jetzt kann man natürlich nimmer laufen. Also das war die. Ja, was hat der jetzt da? Hat er sich wegbeamt, oder was? Nein. Ich mag nicht in die Letten da oben. Psst. Psst. Was ist denn das? Ja, das, psst, das war schon klar. Umeinander hauen, wenn da draußen jemand tut, gibt's Ärger. Also ich weiß nicht, täuscht mich das oder ist die Grafik so schlecht? Also ich hab alles auf sehr hoch eingestellt. Entweder stimmt da was nicht, oder vom Hocker hauen tut's mich nicht. Wer immer das da gebaut hat, Das erinnert uns doch an irgendein Spiel, oder? Erinnert das vielleicht den einen oder anderen an irgendein anderes Spiel, das wir vor 2 Wochen gespielt haben? Keine Ahnung, keine Ahnung. Warum müsst man eigentlich da schon wieder... Und warum denkt er sich nix? Warum sagt er nicht? Warum kommentiert er das nicht? Wenn da einfach einmal, weiß ich nicht, lauter Kuhhaxen umeinander hängen. Ich versteh's nicht. Ein Filter ausmachen, hab ich grad gelesen. Anzeige, Kameraschwanken ein. Ja, Blut auf Bildschirm, normal, Tutorial-Nachrichten, Telefonsystem, Telefonsymbol. Fadenkreuz, Helligkeit, Anzeigebereich, das ist alles ganz toll. Grafik, Sichtfeld, Bildrate variabel, Rendermethode. Normal. Vielleicht ist das das, was so kaputt macht. Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Vielleicht han aber einfach meine Augen halt vor lauter Piepsen und vor lauter Scheiß da einfach im Eimer. Das kann natürlich auch sein. Ich weiß nicht, vielleicht täuscht's mir, dass mir jetzt irgendwie nicht vom Hocker haut. Gut, wenn ich aber die Blattl jetzt so genau schau, dann schaut's gar nicht so schlecht aus. Wo haben wir überhaupt? Was, das erinnert mich, das, keine Ahnung, das schaut einfach, was? Also es schaut halt einfach aus wie Outlast, bloß in hell. Was ist das? Näher unter... Ist das Mia? Nein. Hallo? Hallo, nimm mal die Taschen. Oh, leck, ich bin der schnellste, professionellste Taschenwender auf dem Planeten. Schnell wieder, leg's wieder hin. So, was gibt's da sonst noch so? Nix. Alles klar. So. Da wir ja auch nicht das erste Spiel miteinander spielen, und da ja auch, ja, brauchen wir nicht rundum reden, ein bissel was aus dem Trailer hab ich auch gesehen. Selbstverständlich müssen wir in das Haus da rein. Und er geht auch da ohne Kommentar einfach rein, weil ist ja wurscht. Ne? Das ist ja wurscht. Da, schau hin, da liegt was zum Putzen. Warum liegt da was zum Putzen? Schaut das aus, als wär das, weiß nicht, dat das noch irgendwas helfen? Warum ist da ein Hagel einfach mitten dort? Wir wissen es nicht. Oh Gott, ist da drin finster. Möchtest du mich verarschen? Hallo? Hätt ich bloß einmal mein Maul gehalten mit, das ist wie Outlast, bloß in... Ja, genau, Alter. Mann, ich hasse Taschenlampen, Mann, warum ist denn jetzt schon finster? Das Intro hätt wenigstens 3 Minuten, wo bin ich jetzt schon wieder hergekommen? Hätt wenigstens 3 Minuten lang hell sein können. Ach, wieso müssen sie noch über die Türen so kreislig aufmachen? Leck mich doch am Arsch! Okay. Maul. Ich versteck mich einfach hinterm Mikrofon. Geh da nicht rein, weißt? Ich glaub, ich komm ja aber auch nicht mehr raus. Na, die Tür schließt man nicht. Warum schließt denn eigentlich immer jemand anders die Tür? Lass mich! Was ist das? Was ist denn das? Wer zwickt denn da an der Tür? Ich sag's euch ganz ehrlich, irgendjemand, wenn hinter mir dahergeht, ich hau ihn um. Führerschein, E-Mail von Mia. Wie soll denn ich bitte eine E-Mail mit einem Schloss verwenden? Wie da. Psst. Könnten Sie bitte aufhören? Ich erwarte feinsten Schmaus. Geil. Wäh, warum, Mann? Weißt du, das wenigste Wäh han eigentlich die Schaben. Ganz ehrlich, da friss ich lieber die Schaben wie den, was soll das sein? Eindeutiger Oktoberfest-Curry King. Brauchen wir gar nicht rundum schmatzen. Ich mag das bloß irgendwie nicht, ich kann immer noch nicht einschätzen, wie das Spiel funktioniert. Das ist irgendwie noch ein bissel. Was ist das denn? Was hab ich nicht? Brauchen wir einen Schlüssel. Ich kann noch nicht so ganz einschätzen, wie das Spiel funktioniert. Sprich, wenn ich so Sachen aufmach, ob die da, was ist denn das für ein asozialer Dreck? Warum schau ich da eigentlich rein? Ich mag da nicht reinschauen, lass mich in Ruhe. Natürlich, ah, ja, freilich, warum nicht? Einmal so ein bissel ein Gickerl in der Mikrowelle, warum nicht? Warum nicht? Was scheppert denn da eben hinter mir, wenn ich. Aha, so, so. Kann man das irgendwie nehmen? Na. Hauptsach der Scheißschäber am Bodn umenand. Lass mich in Ruh. Psst. Do blinkt was. Was, wenn schun widder. Jetzt hammer schun widder was, es is schun widder e Fusion aus. Ah, wenn ich do uffschau, hörst uff. Oh, net laut. Net irgendwelche lauten Sachen machen, nein. Keine Reaktion. Okay. So, ich hab alles gesehn, ich mag widder gehn. Was hammer do? Oh! Das is schun widder mal sehr nah an Resident Evil 1. Do hat ma übrigens mit Geht das schun widder los? Ich sag's eich. Was is das? Dere Birger, weil Spaß bei dem geile GSPUID. Dere Borisches Blut, merci und merci. Ich bin mir noch net sicher, ob mir den Spaß haben werden. Ich versuch das e bissel zum Überschmatzen. Dass ich mir eigentlich sauber in die Hose pflattere. Oh, I found a somebody touch my cassette. Für die ganz Jungen unter uns, das war eine Filmkassette. So. Also, wir merken uns, da herum kann man speichern. Regel Nummer 1 in Resident Evil, Speichern is gut für uns. Da liegt Letten im Schublon. Warum ahne ich nichts Gutes, wenn ich da hinter geh? Komm da. Okay. Ah ja, ich sehe hier einen Menschen auf dem Bett liegen, der, ich weiß net, warum ich mein, der kann tot sei, aber es kann halt einfach sei. Die Wahrscheinlichkeit ist hoch. Warum hast du koi Hosen an, is mei Frage. Okay. Ein Klavier. Oh, speichert mal. Psst. Was, das erinnert mich schon wieder an Layers of Fear, das wir vor 4 Wochen gespielt haben. Oh, was haben wir da? 1F, 2F, 3F. Macht keinen Sinn, aber okay. Wahrscheinlich werden wir da so eine Sicherung einstecken müssen, weil ich hab immer noch, am Anfang von solchen Spielen hab ich immer so viel Schiss, dass. Okay, Gefängnis. Jetzt hört auf! Was ist denn der Schick? Vom Master Max und mir. Herr och, Mann. Vergeht's gut. Vom Master Max und mir. Feinstes Vollbier. Ein VHS-Kassetten is halt oben noch. A VHS-Kassetten is ruit o wie ina das Beste. Das is wahr. Über VHS-Kassetten geht einmal gar nix. Und ich hab da hinten auch schon einen Videorekorder entdeckt, wo wir die wahrscheinlich abspielen müssen. Das sagt der Ibis is. Allerdings, wenn ich jetzt, keine Ahnung, nachdem ich die Beitel da gesehen hätt, da ich mich schon da unten im. Was ist das da? Kann man nix machen. Ah, nein, das wollt man nicht. Schon da irgendwo einmal verstecken. Also ich bin mir ziemlich sicher, dass wir da die Kassetten einstecken müssen. Ja, das war klar. Oh Gott, was kommt denn jetzt wieder? Kommt jetzt hundertprozentig irgendein Psychopathenscheiß. Derelict House, June 1. Dulvey Haunted House, Rehearsal. SVHS, meine Damen und Herren. Oh. Was? Riesentüten mehr. Mach mal halblang, Pete. Hey, ich arbeite nur mit Profis. Apropos, pass auf, dass der Ton in Ordnung ist. Nicht wieder so wie in Amarillo. Das ist 2 Jahre her, verdammt. Keine Nachvertonung. Der neue Typ? Richtig. Sei nur nicht überrascht, wenn wir auswechseln müssen. Ich muss mich bewegen, merk ich grad. Neuer Plan. Wir machen zuerst einen Rundgang. Nebenbei schau i ha, der Schnacksolotl is weg. Fear the Walking Dead. Was, der Schnacksolotl is weg? Wie, wo ist der Schnacksolotl? Warum, wo ist der Schnacksolotl? Was ist mit dem Schnacksolotl? Du musst die Sicherung rein dort, damit du die Treppen im ersten Stock runterlassen kannst. Ja, das macht Sinn. Herr Pernal, das macht Sinn. Wir sind da offensichtlich jetzt in der Kassetten drin, oder wie verstehe ich das? Ja. Ah ja, das kann das, ah ja, ja, das kann das Filmteam quasi sein, dessen Truck da davor ich gefunden hab, kurz einmal. mal Platz da. Mach mal Platz da. Verschlossen? Ja. Man hätt aa nett fragen kennen, keine Ahnung. Ich hab irgendwie das Gefühl, dass ihr alle drei verreckts. Warum sind wir diesmal in der Hölle? Probst du auch mal? Was proben? Mieses Haus, gruselige Geräusche. Spukt es hier? Ah, ich seh schon, der Pernal hat das Spiel schon mal gespielt und hat Tipps am Start, falls ich nicht weiterkomm. Das ist natürlich immer hilfreich. Nicht Chefmoderator. Was sagst du? Nichts. Was diskutieren die da? Chefmoderator, Vorbereitung, ich bereit mich aa nicht vor. Worum geht's hier, Andre? Muss man aber aa nicht. Verlassenes Farmhaus, vermisste Familie, Verbrechen vermutet. Das Übliche. Ah, das Übliche. Irgendwie hab ich das Wie lange soll der Ort hier schon verlassen sein? 3 Jahre. Clancy, mach davon eine Einstellung. Gibt einen tollen Zwischenschnitt. Also, ein Hinterwäldler und seine Familie. Die Frage ist, macht das jetzt wieder zu? Ja. Schön aufpasst, schön aufpasst, weil das spielt ja, bevor ich da jetzt einigangen bin, und theoretisch müsst dann bei mir ja der Deckel am Boden gelegen sein. Offenbar ein schwarzes Schaf. Ach, Mist! Warum hab ich nur meine guten Schuhe angezogen? Was redt er denn? Ich kann jetzt die Schubladen aufmachen, hast du gesagt? Gut, dass ich geimpft bin. Obwohl, nö. Das wäre ein toller Hintergrund. Andre, was machst du? Andre? Was ist mit dir los? Ein Schlaganfall? Nein. Andre! Andre! So schaut er. Clancy, weißt du, wo Andre hin ist? Fuck, ich hab nicht aufgepasst, ich sag's, wie's. Kruzifix. Wo ist der? Der Schnabi ist aus dem Shop weg. Was? Unglaublich! Meine sehr verehrten Damen und Herren. Dei Google-Oaschloach-Stimm kann koi Deitsch. Oh, shit. Jetzt hört auf jetzt! Ich kann keine Spiele mehr spielen! Der Schnacksolotl ist aus dem Shop weg. Ich spinn mich nicht an. Netter Schrecker. Nicht der Schrecker. Pff. Vergelt's Gott an dieser Stelle. Jetzt muss ich schauen, warum ist er. Tatsächlich ist der sexuelle Belästigungsschnacksolotl, ich hab jetzt bloß ganz schnell geschaut, abgelehnt worden. Wahrscheinlich hab ich irgendein, wie soll ich sagen, ein Copyright-Problem. Dann sag ich ganz ehrlich, Gratulation und ein Danke gleichzeitig an die, die sich einen Schnacksolotl am ersten Tag bestellt haben, weil die haben ihn ja schon und kriegen ihn auch noch vermutlich. Ja. Der Schnacksolotl, den werden wir offensichtlich im nächsten Stream einmal kurz anpassen müssen, weil irgendwas ist abgelehnt worden. Ich schatz und tippe mal auf die Augustiner-Bierflaschen. Ja. Tja, das war dann wohl eine unbekannterweise Limited Edition. Hilft halt dann nicht. So, wo haben wir? Video beenden. Na, nix Video beenden. Also jemand ist auf alle Fälle verschwunden. Gehen, aber ein Kameramann wie du, Clancy, du bleibst bei mir. Ja, ich bleib bei dir. Sicher eine gute Idee. Hashtag Schnacksolotl kaputt, ja. Also ernsthaft, ich hab grad kurz reingeschaut, das Design, so nennen die das, ist abgelehnt worden. Was war das denn? Oh Gott. Hast du's gehört? Ich versuch doch bloß rundum zum Schmatzen, Leute, ich mag das nicht hören. Nein, mach du die Tür auf. Geh rein, ich mag nicht. Ich mag nicht. Andre! Na, Kruzifix. Josef! Merci. Servus. Beziehungsweise Sepp, wie man bei uns sagt. Ne? Ja, also wir haben auch, ja, im selben Haus, den haben wir jetzt im selben Raum drin. Da ist der Fernseher, wo noch kein Videorekorder draufsteht. Wie das dann wieder geht, weiß kein Mensch nicht. Da ist auch noch keine Sicherung herin. Okay. Ich mag nicht rundum schauen, ich sag's dir, wie es ist, ich mag nicht rundum schauen, weil mit Sicherheit. Was zur Hölle? Aha. Was ist jetzt da? Okay, dann geht da ein Loch auf, okay. Das werde ich mir vermutlich merken müssen für mich. Oh, auf X kann man sich umdrehen. Das ist natürlich. Scheiß auf die Sendung. Wie scheiß auf die Sendung? Stell dir mal vor, wir filmen da jetzt irgendwas Brutales. Was liegt denn da hinten? Liegt da was? Schleich nicht so umeinander jetzt da. Schleich net so umenand, du Spacken. Was is da unten los? Ah, da steht einer. Du zuerst. Wie ich zuerst? Halt dei Maul. Einstellung, wie ich die Leiter runterkomme. Ja, ja, Einstellung, aber vorher hat's grad gesagt. Du zuerst. Es hat doch vor 3 Sekunden grad noch geheißen, scheiß auf den Film. Oder Sendung. Ah, ich hass das, wenn man so nah an, ja, hör halt auf. Na. Nein. Nope. Was siehst du? Was siehst du? Holzbredel und Letten. Ah, ich hab en da steh sehn irgendwo und jetzt is er nimmer da. Doch, da is er. Ah, hey, nein, nein. Ich versteck mer uns, ich weiß, also keine Ahnung, da muss ich kein Raketenwissenschaftler sein. Ah, da kommt einer von hinten. Wer is er? Radler Legend. Ja. War noch kein Jumpscare. Radler Legend incoming. Mann. So. Ne, also mich greift nix an, das is schon mal was. Alles, was mer gelernt haben, is, dass da unten was is. Ja, jetzt kann mer auch draufdrücken, das hab ich mir schon gedacht, dass das schaut einfach zu auffällig aus, das Ding. So, jetzt is da ein Loch uff. Man kann sich net lohnen, das is ein bissel schade. Ja, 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 ja. Du, da geht's Fernsehkabel übrigens oben außer, da, wenn's einmal weg, ja. Okay, da is wieder Letten. Nein, net runner gehen, einfach, nein, nein, bleib herum. Er is da, nein, net, was tust du? Warum geht er net von selber runner? Hör halt auf. Hör halt auf. Nein. Nein. Nein! Ja, ganz toll. Das fangt schon wieder super, fangt das an. Einfach runner. Da. Ja, verdammt, verdammt trifft's wirklich auf den Punkt, Alter. Okay, da is der andere verreckt. Den mein ich, den haben's da in die Leitung eingesteckt. So. Ich muss mich kurz einmal am Fuß kratzen. Muss auch mal kurz sein. Um ganz ehrlich zu sein, versuch's nur wieder außer zum Zögern, weil was tät man sonst den ganzen Tag? Ja, hört halt einmal auf, hinter mir umeinander zum Schäbern. Warum geht er eigentlich die Leiter runner? Obwohl, und schaut net einmal. Was soll denn das jetzt da? Soll ich jetzt da unten durchtauchen? Ah. Da erschrick ich also. Ich weiß aber auch net, was tut er denn? Das heißt nix gut. Riechst du das? Ich glaub, ich hab ernsthaften Angstschweiß herlassen. Oder was, die Frau? Nein. Frau is auch im Haus. Frau is diesmal auch im Haus. Weiter müssen wir. Da braucht mir doch keiner verzählen, dass da nix passiert. Jetzt dann irgendwann einmal. Was, tut da blubbern? Hörst du auf zum Blubbern, bittschön? Ja, dankeschön. Zum Umdrehen. Nicht gut. Ah, ja, das war so klar. Ja, ganz lecker Schmecker. Ja, wo soll ich denn hin? Lass mich halt vorbei, du anreidiger Penner. Die ganzen Fotos heißen nix Guts. Die ganzen Fotos heißen nix Guts. Warum quietscht da was? Okay, is bloß e Lampe. Ah, das kann das Gefängnis sein, das wir vorher mal gesehen haben. Wo liegt da Aldi-Tüten? Wo liegen lauter Aldi-Tüten? Da is e... Was schimmert denn da immer? Geh weg! Was soll ich machen? Ah! Weißt, da geht man mit dem Plan hie. Hey! Vielleicht is ein Haufen in der Schüssel. Na! Zwei Händ voll Spritzen. Warum nicht? Der Fleischerhaken sagt aa nix Guts aus. Was? Des Regal schaut mi so an, als kannt ma's verschieben. Des schaut so, kennst des, wenn des so dasteht und is heller wie alles andere? Schauen wir mal. Ja, und wollt grad sagen, genauso wie mit der Zang, die ich von der Weiten schon blinken hab sehen. Is da noch irgendwas? Nö. Was is des da? Ben dead. Harold turned. Arthur turned. Tamara turned. Craig dead. Lila dead. Sean dead. William dead. Travis turned. Peter dead. Andrew dead. Clancy is net fertig geschrieben. So, was sagt mir des? Jetzt hab ich grad akkurat hingeschaut, ne? Jetzt hab ich grad, der Mister 3K PA. Franziska, weil Spaß, D. Ich hab grad hingeschaut gehabt, wie's gekommen is, deswegen hast du mich net erwischt, aber vergelt's Gott. Helft's mal em 3K PA 225 mit Englisch. Übersetzt's ihm mal ein bissel was auf Englisch, das war sehr nett. And thank you for your follow. So, was zur Hölle sagt mir des? Da ich weiß, Resident Evil war schon immer ein Zombie-Spiel und da steht turned, was so viel heißt wie in dem Sinn verwandelt. Das heißt für mich, eins, zwei, drei, vier Leit mindestens sind in Zombies verwandelt oder in weiß der Geier was, weil die letzten, ah ja, da steht's eh schon, da kann man's eh lesen, Ben tot, Harold gewandelt, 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 also vier Leit sind gewandelt. Sprich, ich tipp jetzt einfach mal, das sind entweder diese Vollgasnarrischen, die da vorn auf dem Cover drauf sind. Was? Birger, I can't speak German. Ja gut, dann hilft's ja net. So, ich bin mir doch sicher, dass ich mit dem Scheißregal da irgendwas machen kann. Das schaut so komisch hell aus, dass da irgendwas net passt. Ah, toll. Schön. Da gefällt's uns. Da bleiben wir, oder was soll das? Warum? Wo quietschen denn da immer Sachen? Haut zurück. Was, der fangt schon zum Schnaufen an? Was is denn jetzt das da? Is jetzt da gar? Was soll das? Hab was übersehen? Hello? Ich muss mich wieder ein bissel hinterm Dings verstecken. Ja. Was liegt da so? Ich hab auf alle Fälle das dumpfe Gefühl, da passieren jetzt gleich keine guten Sachen. Also da geht's auf alle Fälle net weiter. Lass mich ran, auf dem Weg zurück passiert irgendein Scheiß, lass mich in Ruhe, weiß ich net. Da liegt noch was, haben wir schon. Kann man's aufmachen? Nein. Ja, wen haben wir denn da? Einen Bolzenschneider haben wir auch. Du, den, mein ich, den nehmen wir, den nehmen wir dann. Du, den nehmen wir mit. Den nehmen wir mit. Haben wir's schon gefunden? Nein, gehst du mir nicht da? So. Warum rührt sich die net? Das heißt auch nix Gutes. Da liegen, heißt, da Eimer mit Co. Ist da jetzt hinter mir was gewesen? Ich schwör dir beim. Ja, das heißt nix Gutes. Mia, Gott sei Dank habe ich dich gefunden. Ich bin's, Ethan. Ethan? Ethan? Bist du in Ordnung? Du solltest nicht hier sein. Was meinst du? Du hast mich kontaktiert. Das schaut aber verdächtig gut aus nach 3 Jahren. Oder was sagt sie da dazu? Hat dich jemand gesehen? Hat er dich gesehen? Er? Wer ist noch hier? Was? Wer er? Daddy kommt. Wir müssen gehen. Daddy? Wir müssen gehen. Jetzt! Ah, nicht gut. Mia, da geht's. Wohin führst du mich? Zu einem sicheren Ort. Wirst du mir erzählen, was hier los ist? Warum glaub ich das net? Süße, du warst 3 Jahre weg. 3 Jahre? Wirklich schon 3 Jahre? Ja, du schaust verdächtig gut aus nach 3 Jahren. Franziska! Mia! Mia! Was tust denn du? Was, wer, wo? Ah! Da ist doch keiner, ich seh doch du eh. Was ist das hier? Was haben sie dir getan? Nicht jetzt. Wir müssen erst hier raus. Ich glaube, es ist hier lang. Was ist hier lang? Mia, schnauf net so. Du schaust mir zu verdächtig gut aus, Frau, noch 3 Johr in dieser Höllenscheiße da drin. Das war nicht ich. Aber das hast du. Zorg net hinter mi und schau mi net so psychopathisch an. Was ist los mit dir? Mia! Ich sag dir alles, was ich weiß. Wir müssen hier entlang. Frau, da war e Sackgasse, ich hab's doch gesehen vorher. Ach ja, jetzt hat sich das Bredel in Luft aufgelöst. Ich verstehe. Mia, weißt du wirklich, wo du hingehst? Die Familie hat mir da Essen durchgereicht. Ich erinnere mich. Wie bei Outlast durch so enge Scheißdinger durch und dann meistens passieren dann Arschlochsachen. Sollen jetzt keine Arschlochsachen passieren. Dort. Dort ist es. Was ist da? Warum gehen wir denn eigentlich nicht einfach wieder zurück aus? Fertig. Waren wir sofort draußen und alles war toll. Ich kenne diesen Raum. Ja, das ist toll. Es gibt noch eine Tür hier. Ja, wow, die sagt, weiß ich nicht, da vielleicht links neben dir. Ich weiß nicht, was du tust, aber da war e Tür links. Sie ist weg! Sie ist weg! Wir werden eine Familie sein. Jetzt, wo du da bist. Warum? Noch eine Tür hier, ich bin mir sicher. Wie war's mit dir? Keine Ahnung. Hallo? Hallo? E001. Wir merken uns mal E001. Blackswell, einen wunderschönen guten Abend an dieser Stelle. Was hast du jetzt für ein Scheißproblem? Hallo? Mia. Wir müssen hier raus. Ja, andere Richtung. Okay. Mia. Ich will mich umschauen. Umschauen, da dreh ich mich um und dann steht da ganz hinten die abgefuckte Scheißpuppe umeinander. Ich glaub, dass ich... Klang's mir schon wieder, klang's mir schon wieder. Warum mag ich da nicht reingehen? Ich mag nicht. Warum liegt da e Puppe am Boden? Und warum schaut die aus wie die Mia? Stickelschuhe sind. Was ist denn jetzt passiert? Ah, fuck you. Treppen aufigehen ist immer schlecht. Ja, aber schlecht. Hallo? Ich versteck mich hinter dem Mikrofon dabei. Warte mal. Was war? Na, na, na. Okay, bin raus. Ja, das hilft uns auch nicht. So, wann passiert jetzt der erste Dreck? Wann passiert denn? Ah, Telefon, ganz toll. Wundervoll. Nee. A ring, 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 banana phone. Ja, wenn das geht, heiß ich Hans Wurscht. Ach, wer hätte das gedacht? Das Telefon im Hillbilly-Haus geht nicht. Schade. Ist jetzt da rechts neben mir was? Hau bloß ab, ich sag das. Ich kann da, ich hasse es. Vor allem, wenn's Spiel noch so unberechenbar ist, wo noch nicht recht viel passiert ist, da weiß aber kein Mensch nicht, was. Karte des Gästehauses. Oh, Gästehaus hat's im Einser auch gegeben. Beziehungsweise es war ein Herrenhaus im Einser. V, Karte, V. Wo sind wir mir? Okay, Viere rechts, das Bad ist links. Und da geht's dann. Oh, da ist Kich. Brauchen wir einen Schlüssel, okay. Wohnzimmer, das ist der Geheimgang nach unten, wo wir herkommen. Das ist ja quasi das, wo wir grad waren. Und das ist der Hintereingang, durch den wir gekommen sind. Wenn's jetzt da natürlich so leicht ausgeht, dann heiß ich halt Hans Wurscht. Aber gut. Gehen wir lieber mal ins Bad. Was tut denn da so? Hörst du auf? Was quietscht denn da so? Hör halt auf zum Quietschen. Ah, was? Nicht klopfen, na. Ah! Was? Ja, Erste-Hilfe-Arznei is gut, is gut, is gut, is da im Vor... Warum schau ich hinter den Vorhang? Is vielleicht da im Scha... Erst einmal hab ich die Ehre an dieser Stelle an die 350 Leit, die grad zuschauen. Ihr seid lauter Irre. Ich hab das Gefühl, das is net gut, was ich da jetzt gleich tu. Ja, super. Spitze. Lass mich raten, du kommst aus der Tür raus. Hä? Wieso gehst denn so langsam net gut? Nein. What the? Ah, halt die Schnauze. What the fuck? Holy shit, Alter, bist du behindert. Was ist denn los mit dir? Geh weg! Alter, wie bitte? Alter, was ist denn los mit... Ja, freilich hast du ein Messer. Ja, aber du bist nicht stark genug und wirfst mir doch... What the fuck? Ja, was soll ich da wieder setzen? Linke Maustaste, tu ich doch, hey! Na, nicht sterben. Nicht jetzt, das ist die erste... Hau ab. Wo muss ich denn hin? Was soll ich machen? Was soll ich machen? Warte. What the fuck? Ja, hör auf! Was soll ich denn da? Ich kann mich nicht bewegen. Hallo? Kruzifix. Alter, die hat mir doch grad zweimal Vollgas durch den Arm durchgestochen. Was ist denn los mit dir? Ja! What the... Was ist denn jetzt? Ich kann sie hören. Ich kann fühlen, wie sie sich in mich zurückkämpft. Lewa. Mia. Um Gottes Willen. Ja, alles klar. Ja, du hast einen Vollschlag, wir haben es gespannt, jetzt gelangt's. Ich verdiene das. Was? Was tust du denn? Das sind übrigens die Folgeschäden, wenn man zu viel Ketchup auf den Leberkas schmiert. Na, wir untersuchen mal die Control. Ja, Control ist gut. Ah, so heilen wir uns übrigens, okay. Na, wir untersuchen mal jetzt nicht Mia. Nein. Wir gehen mal einfach, die haben wir einfach so, als wär da jetzt aufgesperrt. Nein, da ist nicht aufgesperrt. Oh Mann. Komm mal. Was ist denn jetzt? Nein, du, oh Gott! What the fuck? Das war so klar. Ja, und jetzt? Oh Gott, nein, sie hat schon wieder das Messer. Was soll ich machen? Oh, ich hab Hacke. Das ist gut. Ich hau dir so lang das Hacke ins Gesicht, bis du... Ja, das mag ich. Das ist mein Shit. Ja, jetzt wirst du wieder normal, oder was? Wenn wir irgendwas aus alte Resident Evils gelernt haben, dann, dass sie nicht tot ist. So. Lass jetzt sie endlich da einmal liegen und mach einmal lieber den Schubladen auf, wo nichts drin ist. Wunderbar. Haben wir da sonst irgendwas zum Aufmachen? So? Nein, haben wir nicht. Da, da, da. Ah ja, jetzt tät auf einmal das Telefon klingeln. Ach so. Der feine Herr geht einmal lieber. Wieso ist da die Badtür zu? Hallo? Ich geh aber nicht ans Telefon. Vielleicht hau ich lieber, wo ist meine Hacke? Nimm halt mal der Frau jetzt das Messer ab, weil die nochmal aufsteht. Leg ich doch mal Händ ins Feuer. Nein, das Spiel will, dass wir mir gepflegt ans Telefon gehen. Gut, dann gehen wir halt ans Telefon. Und dann schreit uns gleich wieder irgendwas an. Währenddessen rauchen wir mal. Du hättest echt nicht herkommen sollen. Wer ist da? Und was ist hier los? Ich heiße Zoe. Ah, Zoe. Bei den Dachboden solltest du rauskommen. Dachboden. Dachboden. Geh da hin. Jetzt. Alter, Schocksperre noch, die hat gemeint, da sitzt jemand. Bist du deppert? Wenn ich jetzt da... Ah, ich hab mir schon gedacht, wenn ich jetzt da hinschaue, dann ist wieder hier, dann ist hier wieder, weißt das schon. Was ist jetzt da? Ja, natürlich liegt sie nimmer dort. Hätt mich auch stark gewundert. Und das Hacke jetzt gleich auch her, bloß auf, wenn ich mich umdreh, ich mag nicht. Ah! Falsche Taste. Toll. Lass mich ran, jetzt is die Dier uff. Ja, so mag ich das. Und da is außi, da is jetzt a Blutfleck dran. Wundervoll. Gehst du und da vielleicht. Da mag ich nimmer eini, da geht's net außi. Was is da los? Gehst du weg? Ja, okay. Das is zu leicht. Da, ich sag das, Alter, ich hab, jetzt is der Moment, wo ich, das hat net lang gedauert, jetzt hab ich Gänsehaut. Die Tussi is doch da irgendwo. Tussnella, ich hab a Hacke. Verpiss dich, verpiss dich. Speichern. Gästehaus überschreiben, ja. Ich bin ja für ja. So, Treppen gehen noch net, da fehlt ja a Sicherung. Was tut denn da allweil? Also wenn da irgendwo a Katz herin is, Alter, dann. Ich sag das, was is, ich trau derer Küch net. Aha, ja, ja. In 2 Jahren mehr als 20 vermisste Personen. Beruhigend, meine Damen und Herren. Ha! Jetzt kann ich ja das Ding, ja, ich kann jetzt da en Haufen. Ja gut, war ja irgendwie komisch, aber da vorn war ja a Ketten an dem Schrank. Ich sag's euch, ihr Arschlöcher, ich bezweifle jetzt einfach einmal, dass man da hinten rauskommt. Und den Jumpscare, den's auch beim ersten Teil gegeben hat, wenn man raus wollt, den sparen wir jetzt mal. Wer aus den. Aha. Kruzifix! Da! Herr Feinstes Vollbier, vergeht's gut, aber stop it. Also Birger und Horror und Chat beachten, sorry, das klappt net, das kann niemand. Also ich hoff, das versteht's, dass ich net so auf den Chat aufpassen kann. Is hoffentlich auch net. Ich hass halt einfach noch, wenn ich mich umdreh und kann noch net abschätzen, ob das. Oh Gott! Geh weg! Geh weg oder ich hau mit dem Hacki in die Suppen. So. Kann man da aufmachen jetzt? Nein, kann man net. Also wir haben ja jetzt a Sicherung. Das heißt, wir müssen in den Raum mit dem Fernseher, wo die Sicherung eingehört. Und da is grad sie vorbeigegangen. Was sagt uns das? Die sitzt da irgendwo und springt jetzt dann außer. Geh her, weil ich a Hacki in der Hand hab. Und das hau ich dir in die Fotzen rein, wenn's pressiert. Ja, da drin is alles cool. Oder? Und der Deck sitzt da net, ne? Wie, du kommst jetzt da irgendwo vierer geschossen. Hau ab, okay, okay, okay. Ja, ja, hau bloß ab, hau bloß ab. Eine mit der Sicherung. Grün, ja, freilich. Da schaut er auf den Chat, liest's aber net. Ja, ich les bloß halb, ich weiß es eh. Änder dei Spur auf Twitch, sonst wirst gebannt. Oh, Mister Renan, das ist ein netter Hinweis, das ist nämlich tatsächlich wahr. Gut, dass du das sagst. Dankeschön an dieser Stelle. Wir machen das jetzt am schnellsten, ohne dass wir da jetzt 100 Jahre lang unterbrechen. Wahrscheinlich, ich seh's da. Jetzt hab ich halt grad außertappt. Herr Elanium, vergelt's Gott, aber net erwischt. Des MOGIAMOI probieren, D. Nice try, meine Herren. Wo is en, wo is en, wo is en? Der hat mich wiederum schon erwischt. Birger, da auf, stell mal dei Spur auf Twitch um, sonst sperren sie dich noch. Dankeschön für den Hinweis. Resident Birger, du AFF, stell MOI DI Spü auf Twitch um, sonst sperren s dei no. Resi Sim im Late Night Stream. So. Birger spielt. Boah, leck, jetzt hab ich wirklich gemeint, dieses Gewitter ist auf der linken Seite von mir, neben mir. Ich hab kurz einen Schlaganfall gehabt. Ich sag's euch, wie es ist, ich hab einen Schlaganfall gehabt. So, Resident Evil 7, Informationen aktualisieren. So, ich hoff, dass das jetzt passt. Resident Evil. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, weiter geht's. Wo sind wir? Ah ja, wir haben die Sicherung eingesteckt. Sprich, da ist aber die Alte umeinander gewandelt. Nein, wir gehen nicht mehr in dieses Drecksloch oben, weil die Leiter kaputt ist. Wehe, sie springt jetzt raus. Hallo? Hallo, da ist alles cool, ja. Mir hat eigentlich bloß aufgekommen, du bist. Ja, das war klar! Ist okay. Ist okay. Ist okay. Wieso bezweifle ich, dass es okay ist? War ein netter Versuch, Miar. Netter Versuch. Ja, das war klar. Hättest du nicht tun dürfen. Was ist denn los mit dir? Das tat verdammt weh. What? Ja. da und jetzt gehst einfach davon. Geh. Sie hat a verkackte Kettensaag! What? Kannst du mal dei Maul halten und anpacken? Bist du behindert? What? Okay. Okay. Petersilie! What the fuck, Alter? So krass glei. Hallo, mir spielen erst seit einer halben Stund. Was ist denn los mit dir? Oh, seit einer Dreiviertelstund. Schöne Vermutung, Frau Gewalt. Also sie schaut net schon. Was ist denn jetzt los mit dir? Der schreit net mal. Hallo, der hat die Händ abgeschnitten. Und das brodelt. Sprich mit. Oh, leck, Alter. Kaaf dir gescheite Leberkäs, sehn mir am Montag, aber bitte vergiss nicht, dei Spoiler auf Twitch zu managen, sonst wirst gesperrt, Bua. Liebe Grüße vom Hinterland. Vergelt's Gott. KAAF DA A gescheide Leberkas, sehn mir am Montag. Aber bitte vergiss net, dei Spoil auf Twitch zu ändern, sonst wirst gesperrt, BUA. Gesperrt wer i dann. Leibi Griaß vom Hinterland Dachau. Das speichern mir erst einmal. Das ist einmal das Allererste, was mir jetzt einmal tun. Mehr speichern ist mehr gut. So. Da ich mir ziemlich sicher bin, dass diese Tussi da jetzt gleich nochmal kommt. Du kommst doch wieder aus der Tür raus. Halt doch dei Maul da drin. Okay. Oh, Alter. Was, das sind dann die Sachen, die mich da erwischen. Die scheiß Plastikpuppen da im Eck hinten. Leck mich doch am Arsch! Da liegt a Pistol. What? Das, ja, ja. Scheißen. Mehr Peng. Rechtsklick, okay, passt. Ist das vielleicht noch ein wenig Mun? Jawohl. Erste Hilfe, Arznei. Jawohl. Eigentlich gehört der Puppen. Ah, das Zielen ist ein bissel, geht so. So, ich hab das dumpfe Gefühl, ich muss gleich irgendjemanden in die Fresse ballern. So, mal auf da. Ja, ist schon recht. Ist schon recht. Ist schon recht. Wer macht denn da hinten schon wieder mei Tür zu? Kruzifix! Warum schau ich eigentlich nach? Ich weiß nicht, wer dümmer ist, Spiel oder ich. Nicht mich anspringen, komm, nein. Mit diese scheiß Plastikpuppen! Hopp! Ich sehe eine Leiter. Warum? Oh, Munition. Mehr Munition ist mehr gut. Warum? Warum geh ich jetzt mit der Maus an der Tastatur an? Das braucht mir doch keiner verzählen, dass ich da oben jetzt einfach abhauen kann. Ohne dass ich da rechts rein muss. Ja, das war so klar. Ja, das war so klar. Gehn mir lieber wieder runter. Ja, ist gut. Da, den kannst dann du. What the fuck ist denn los mit dir? Hallo? What? Ja, lad noch. Was musst du aufhalten? What the fuck? Die Steuerung ist das Letzte. Tut mir leid. Das ist schon mal das Letzte. Okay, lauf mal. Wir haben es ja gewohnt, dass wir davonlaufen. Okay, das ist cool. Was willst du eigentlich von mir? Was ist denn los mit dir? Wo? Wo? Wo muss ich hin? Alicia! What the fuck is it? What the fuck is wrong with you? Ja, ist okay. Kann ich die Kisten da hinschieben? Was soll ich denn machen? Muss ich die Kisten da hinschieben? Ich weiß nicht. Ich kann nicht springen! Warum liegt sie denn jetzt wieder am Boden? Nimm mal die Motorsaag, kann man die Motorsaag nehmen? Nein, kann man nicht. Warum nicht? Was soll ich machen? Oh, leck, Alter, bist du... What the fuck? Aim is on point. Das Satsujin bringt's auf den Punkt. Okay, wenigstens muss ich net permanent davonlaufen. Wenigstens etwas. Auf alle Fälle haben wir von einem alten Mann grad aufs Maul gekriegt. Warum is eigentlich, hat Frau Gewalt schön erkannt, wieder mal, warum is eigentlich in jedem Spiel a Scheißhäusl-Schlampen? Warum? Stirb uns jetzt nicht weg. Du hast Arbeit zu erledigen. Oh Gott. Oh Mann. Warum denn immer an irgendwelche Stühle festketten? Warum denn? Warum hab ich da meinen linken Arm noch? Hä? An der Stelle übrigens einmal kurz Danke an die Alicia. Wo bin ich? Alter, was ist denn da wieder? Was zur Hölle? Schlafmütze. What the fuck? Zeit fürs Abendessen. Wer sind Sie alle? Wo ist Mia? Oh. Was ist denn mit der Oma los? Bist du im Koma drin? What the fuck? Lass mich doch, was soll denn das jetzt? Geh mir aus dem Weg, Margaret. Der Junge muss was essen. Er muss sein Abendessen haben. Gibst du mir jetzt dein... Na, Alter. Da is wieder dran getackert. Nee. Halt's verdammte Maul, Margaret! Gleich gibt's ein Oktoberfest Curry King, die am is wieder dran getackert worden. Das sollte ein ganz besonderes Festmahl sein. Er schreit net, wenn ich ihm en Arm wegschneid. Was tust du jetzt? Na, lass mich halt einmal, jetzt schneid halt net immer in Sachen. What? Was hast du denn jetzt da? Verdammt noch mal! Vergeht's gut. Am DROOIS Arm ab. Das glaub ich hätt heißen sollen, lieber Arm dran als Arm ab. Was stimmt denn mit dir net? Warum lässt du net die Oma einfach sitzen? Ist die hie oder was ist denn los mit dir? Die ist niemals hie. Ja? Niemals ist diese Frau tot. Toll. Was das Allerwichtigste ist, das wichtigste Detail an diesem Festmahl ist die Barbecue-Sauce, die da steht. Ich muss hier raus. Oma! Bist du fit? Hallo? Offensichtlich ja net. Okay. Stuhl kippen. Warum kämen jetzt plötzlich frei, bloß weil ma en Stuhl umkippen? Oma, ich sag das gleich schon, wenn du noch weißt, wo sind, die lebt tatsächlich noch, die zwinkert. Schlagerl gehat. Kleines Schlagerl gehat. Aha. Ja, schon. So. Ja. Ich dät jetzt sagen, wir drücken mal auf V und wissen wir nix, weil wir ja keine Karten mehr haben. Okay. Lecker. Feinschmeckerfamilie. Feinschmeckerfamilie. Warum glaub ich übrigens... Das schaut mir doch so... Ja, ich hab natürlich nichts, das ist mit einem Stacheldraht geschlossen. Stacheldraht. Der Herr Hempel schreibt übrigens grad, ich sollt das mal mit VR spielen. Ich hab leider keine VR-Brille. Oma! Oma! Du hast dich da so, du bist du net drin gelegen? Oma! Schaust du mich an? Hörst du bitte auf? Hallo? Oma? Bist du deppert? Ja. Ah, pass auf. A garage. Take the garage. Warum halt ich das für eine schlechte Idee, in die Garage zu gehen? Warum ist da immer alles zugesperrt? Wer sperrt denn seine Schubladen zu, Alter? Was da draußen los? Was da, dät so einfach außigeh? Keine Ahnung. Da jetzt aufigeh. Was ist da los? Was? Sie sieht zerbrechlich aus, vielleicht kann man sie mit etwas zerstören. Dann schauen wir doch einmal in der Garage nach einem Baseballschläger. Wie war denn das? F. Es ist mit einem Klebeband gesichert, das mit der Hand nicht entfernt werden kann. Holy shit, da muss um das gemeine Betonklebeband gehen, wenn man's nicht mit der Hand entfernen kann. Fuck! Okay, Klebeband werden wir wahrscheinlich irgendwie zerschneiden müssen. Garage. No shit. Garage. Drücken Sie F für Garage. Schee übersetzt. Schee übersetzt. So, also recht viele Optionen haben wir nicht. Oma, hallo, geht's dir gut? Bist du fit? Na, freilich. Wenn ich einen Klosterfrau Melissengeist find, ich nimm da einen mit, gell? Ja, was grabbelt denn da oben am Ding? Gut, fix. Jetzt schon mal, ich muss den Sound ändern und nicht die Schießerei. Servus, Bilger, is fit. Servus an die Freiwillige Feuerwehr, so wie ich das weit gelesen habe. Jetzt hab ich aber sofort wieder vergessen, welche. Von der anderen Seite verschlossen. Ah, jetzt! Ich muss den Sound leider wegmachen. Dir wieder. Herr Hause, vergeht's gut. Dere, Bilger. Dere, Hause. Oh, nicht, nein, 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 was? Ich setz mich da her, so kann man sich da verstehen. Ich hab das Gefühl, da soll ich nicht vorbeigehen. Der Mann hat eine Scha... Was tut denn der jetzt da? Please. Ja Gott, der kommt. Was tut denn der jetzt? Im Kühlschrank verstecken. Ich weiß aber nicht, was will. Wenn der jetzt da vorbeigeht, dann gehen wir mal hinten. Geh bitte vorbei, komm. Geh vorbei. Vorbei. Ganz vorbei. Dachtest du, du könntest dich vor dem Essen davon... Was soll ich denn machen? Du Affenarsch! Wir machen mal einen Usain Bolt. Usain Bolt. So, oh, leck, Alter. Da haut's mir. Ja, was soll ich denn da? Ah Gott, du Wichser. Da haut's mir direkt das Headset vom Schädel, aber. Was soll ich machen? Wo ist er? Boah, leck, Alter, der haut da hinten umeinander. Bist du... Ja, wir haben einen Schlüssel gefunden. Wir haben einen Schlüssel gefunden, die Frage ist, für was? Es gibt hier kein Schlüsselloch. Ah, was ist das? Na, rennt jetzt da der Typ schon wieder um. Na. Na! Lass mich in Ruhe! Du Pimmelmann! Au! Ja, ist okay! Hau ab jetzt! Was ist da dagegen? Da ist was gegen. Na, ich hab nix. Keine Ahnung, wovon du sprichst. Hast du denn schon Spaß? Da hinten war Schublade zu. Das kann ja nicht verwendet werden, warum nicht? Wo ist er? Da waren wir noch nicht drin, stimmt. Ah, das ist eine schöne Stelle zum Abhängen. Komm raus, komm raus, wo auch immer du bist. Was hab ich da jetzt gefunden? Nix. Congratulations, Birger! Was ist das da? Kraut! Ich habe Kraut gefunden. Lecker Kraut. Holy shit, ihr habt's recht, Oma ist weg. Oma! Feuerwehr! Jan Rohl! Merci, aber hör auf jetzt! Muss mich doch verstecken. Servü, da hab ei der aber erwischt davor. Du bist da best, macht einfach Spaß im Zuschauen. Kein Weg hier raus. Vergeht's gut. Ah, du Wichser, geh halt weg jetzt emol. Ja, geh her, weil's bleed bist, dass du rundum rennst. Keller, Kellerluke. Oh, der haut schon wieder umenand. Nö. Mist! Wie soll ich das ersetzen? Du bist ins falsche Haus gekommen, Junge. Oh, du Wichser! Ja, was soll ich denn da? Ich kann nimmer mehr weglaufen. What the fuck? Aber ich stirb jetzt doch net, oder? Ich hab doch gar nix. Was is jetzt los mit mir? Jetzt lass mich halt! Du kannst mir doch net den Fuß abschneiden! What the fuck is that? Was tust denn du jetzt? Was lauft denn falsch mit dem? Ich soll mein Bein flicken. Ja, wie denn? Was, warum bin ich jetzt tot? Hä? Alter, wo hab ich mich das letzte Mal gespeichert? Beinamputationen. Wenn Ihr Bein abgetrennt wird, als dass das öfter mal passieren, ja, darf ich vielleicht fertig lesen? Oh Mann, jetzt ist die Oma wieder net da. Fuck, was ist jetzt gleich wieder passiert? Wo war der scheiß Schlüssel drin? Herr Ritz, vergeht's gut. Er hat die Secret Interaction direkt. Ist es eine Secret Interaction mit dem abgetrennten Bein? Passiert das? Keine Ahnung. Lest sich so, als tat's öfter passieren. Keine Ahnung. Ich weiß jetzt nimmer, wo der andere war. Okay. Ja gut, da haut er erst dann das Loch rein. Ah ja, jetzt weiß ich schon wieder. Oh ja, man muss da ordentlich ein ganz schönes Stückerl spulen. Den locken wir jetzt gleich her. Damit wir außen rundum. Oh, da müssen wir aber zuerst die aufmachen. Oma! Oma ist schon fort. Oma hat sich schon aus dem Staub gemacht. Die mag das gar net, die mag das gar net. Hey! Dachtest du, du könntest dich vor dem Essen davonschleichen? Vor dem Essen davonschleichen? Hey, Pimmelberger! Wo bist denn? Geh mir her jetzt da. Komm, damit ich da rechts rundum laufen kann. Ah ja, du gehst natürlich mit der Schaufel. Ich hätte solche Sorgen um dich gemacht. Du Pimmelwichser! Mein kleiner Junge. Ah! Er haut einmal schnell den Tisch zusammen. Er hat offensichtlich ernsthafte Probleme mit dem Tisch. Okay, er kommt jetzt gleich von der Wand raus. Ah, ja, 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 und ich erschreck nochmal. Die Oma geht mit den Hühner ins Bett. Ja, ich fürcht auch, dass die. Na Gott, geh halt weg jetzt. Lass mich halt einmal zufrieden jetzt im Leben drin. Okay. Hau ab. Gut. Ah, hör auf! Ich zerquetsch dich wie einen Käfer. Nein, das tust du net, du lässt mich jetzt da, geh weg! Geh halt jetzt da rein da! Um Gottes Willen! PPS. Halt jetzt nah am Kasten durch Miete. Was war denn das jetzt? Was war denn das jetzt? Hab ich leider net gelesen, wer jetzt da was da lassen hat. Da schau ich jetzt nach. So. Der Herr, sagen wir, der Mike. Mike, vergeht's gut. Und der Jan, vergeht's gut. So. Jetzt ist einmal. Jetzt hört's auf! Ich krieg Schlaganfall! Merci. So. Ganz langsam. Alles okay. Alles okay. Schauen wir mal, ob wir da was Nützliches finden. Wie ihr auf alle Fälle schon wieder das Spiel kennt. Der Uncle fragt, ob das neu ist mit dem Spenden in YouTube. Nein, also ein Superchat in YouTube und so weiter hat's schon immer gegeben. Der Unterstützermodus ist relativ neu in YouTube. Beziehungsweise was vor kurzem noch. Wenn jetzt der da von oben irgendwo hergelangt, krieg ich en Vogel. Eine antike Münze. Look at this. Ich muss den Sound am Samstag ändern. Herr Hempel. Vergeht's gut. Bierschuss! Bieseln is a gutes Stichwort. I geh sche bieseln. Wieso? Jetzt hab ich gemeint, da kommt was aus dem scheiß Loch außer. Oh. Speicherpunkt, meine Damen und Herren. Ja. Wird gespeichert. So. Das ist doch ein wunderschönes Stichwort für eine kurze Pinkelpause, meine sehr verehrten Damen und Herren. Ja? Meine sehr verehrten Damen und Herren, wie lang hammer schon wieder da? Wir spielen schon wieder über e Stund. Das is einfach zu krass, wie bei die Spiele, wenn mer net bloß blabbern, die Zeit vergeht, Mann. Der Ersteindruck ist super. Eigentlich. Also der Ersteindruck ist super. Es ist nicht ganz so panikerzeugend wie Outlast 2 anfangs, aber irgendwie gestörter. Also irgendwie noch gestörter. Ich weiß nicht warum. Wobei Outlast 2 schon ganz schön bäh war. Naja, meine sehr verehrten Damen und Herren, wie lang haben. Ah doch, ohne Stream is wie kalter Entzug. Ah doch, ohne Stream is wie kalter Entzug. Nein, erst einmal ohne Scheiß, merci für eine ganzen Donates. Das ist mal das Allererste. Merci an jeden Einzelnen. Ihr hat's lauter Narrische, weil es ist 20 nach 12 und es sind über 300 Leut da. Muss ich lachen. Tut mir leid, ich muss lachen. So, jetzt is einmal e kurze Pipi-Pausenzeit. Ich geh auch kurz einmal Pipi-Pausenzeit machen. Und für die Leut, die ja schon ein paar Mal da waren, in der Late-Night-Session, die wissen, was jetzt gleich kommt. Nämlich diese 3, 4, 5 Minuten, die jetzt dann jeder Zeit hat, um zum Pissen, zum Scheißen und zum neues Bier holen gehen kann, werden überbrückt mit Musik. Und zwar Herr Bauer. Gruß aus Frang. Aus Frang. Gruß nach Frang aus Niederbayern. 5 Minuten Pause. Achtung. Vollbild. So. Meine sehr verehrten Damen und Herren, 5 Minuten Pause. Ich bin bald wieder zurück. Bis gleich. Kann jeder mal pippin gehen, holt sich e neie Halbe und dann geht's weiter. Bis gleich in 3, 4, 5 Minuten. Servus dabei! Wenn ich eiern Vorhaus anschau, heb ich a Lach aus. Vergrab eich traurige Kasperl und bau a Klo drauf. Ich weiß schon, warum di dei Frau leblos anfaucht. Brauchst halt die Ohrheit, die gehst nur her, bloß anschauen. Ich pack en Bagger und grab a Lecherl. Für 4 Meter wird schon gegangen für eich Vegel. Wie können wir das regeln? Da schlagt ihr mit dem Bredel. Da sauft ihr in einem Maßkrug und da wirft ihr mit einem Knödel. Mir juckt eier Dreck net, das Boah wird's ja grad. Wenn ich ebbs wissen mag, dann frag ich schon an August danach. Und der Ossi wundert sich, warum er bei uns heut nix geschmeckt hat. Sitzt im Biergarten, frisst Leberkas mit Ketchup. Ich sag, vor der DD mit 15 Weiße, dann zeigst sie, bin danach und sag, bitte schleich di. Der billige Bettelscheiß klang für eich Spackos leicht. Geh her, trau di, ich pack en Bagger und vergrab eich. Ich kauf mir Bagger, wenn ich groß bin. Und grab eich a Loch so tief, dass du sagst, so, der gibt's das. Ich kann schaufeln, bis ich tot bin. A Lecherl, so groß, dass du sagst, gelöt. Ich muss baggern, muss baggern, baggern. Der Dreck rauf und muss weg. Du kannst dich schleichen, Schleicher, Schleicher, Schleicher. Oida, i vergrab di. I muss bockern, muss bockern, bockern. So wie i des seh, langt do oa Löcherl net. Es gibt leider net viel bei eich, vor dem i mi verneig. Oaner is schwarz, die oane greifend und do langt su der Deiwel. Für die siebeblimmne Zeigel langt des meine ollerweil. Du seihst des anners vielleicht, tja, i seh aber nix Gscheits. Gibt der, wo i battlen kann, bin fast im Battle-Bar. I baller de Flows in dei Face wie der Gatling Gun. Alles, was i mach, is so Bavaria. Der ganze Dreck is mehr so. Mir is doch wurscht, was ihr Poser sagts und denkts, als hättst du schon mehr Food woanders als auf deim Bildschirm gsehn. Oans muss i noch loswerren, e Sach, die ward noch gewandt. Wär super, wenn ma Bier net bloß saufen, sondern aa vegeln kannt. Jupp, aus is, eure Nasn zu, ihr mackierten Horden. I hab Bock auf Bockern, kannst schon gar nimmer erwarten. Du kimmst mir grad recht, du bist mir die liebe Sorten. Kimm vorbei, vergrab di hinten im Garten. I kauf mir Bocker, wenn i groß bin. Und grab eich e Loch so tief, dass du sagst, Alter, gibt's des? I kann schaufeln, bis i tot bin. E Löcherl so groß, dass du sagst, gelöt. I muss bockern, muss bockern, bockern. Der Dreck rauf und muss weg. Du kannst di Schleicher, Schleicher, Schleicher. Oida, i vergrab di. I muss bockern, muss bockern, bockern. So wie i des seh, langt do oa Löcherl net. Jetzt wird es hoppala einfach alles am Verrennt. Wie geht die Battle, Oida, i weiß net, aber i glaub, dass du träumst. Oida, du checkst net, was passiert. Mein Bocker eskaliert. Und wenn er kommt, wird dort der Ossi-Beitel abrasiert. Tja, du bist der Ettinger Motherfucker. Und i vergrab di, weil i's kann und weil i bocker, bocker. Aus eich Toys und Gangster wird e Schweinesgmucht. Und weil's net schmecken kann, vergrab i die Scheiße in em Loch. I kauf mir Bocker, wenn i groß bin. Und grab eich e Loch so tief, dass du sagst, Alter, gibt's des? I kann schaufeln, bis i tot bin. E Löcherl so groß, dass du sagst, gelöt. I muss bockern, muss bockern, bockern. Der Dreck rauf und muss weg. Du kannst di Schleicher, Schleicher, Schleicher. Oida, i vergrab di. I muss bockern, muss bockern, bockern. So wie i des seh, langt do oa Löcherl net. Was geht? Was geht? War jeder beim Pissen? War jeder beim Pissen? Pissen? I weiß schon, da war jetzt WASD kome. Hammer koi Zeit für WASD. Wir haben keine Zeit für WASD. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, Moment einmal. Was ist das? Meine sehr verehrten Damen und Herren, wer ist denn noch da? Was schließen wir daraus, wenn ihr Pause macht, 3 Minuten lang, 3 Minuten und 100 Leit gängen? Was schließen wir daraus? Das war dann für heute die letzte Pause. Bier geholt, viel gscheiter. Ja, freilich. Hast dei Händ gewaschen? Vollgas Leberkas. Ja, ja, ja und ja. Meine sehr verehrten Damen und Herren, jetzt rauch ich noch schnell. Der Knut schreibt, ich soll noch warten. Der wirft ihn mit em Knödel. Passiert, passiert die Besten. Na, han ich müssen, okay. Servus, was meint ihr? Was für dir? Lass doch mal mit dir in Ruhe. Mit dir kann ich überhaupt nichts dafür. Haha, Reimemonster. Reimemonster. Meine Damen und Herren. Na, die gehören halt net zum Squad. Das stimmt aber, hä? Also die 100 Leit, die grad gegangen sind, die haben entweder kein Wort verstanden, dass ich sag, ich komm gleich wieder. Oder ich glaub, dass es mir wurscht ist. Vielleicht muss man einmal berücksichtigen, dass fucking 12:30 ist. So, ich glaub, wir tun mal weiter. Oder was? Ihr alten Brunzkauhähn. Ein echter Bayer braucht kein Dirn. Gschissen auf Dirn. Warum kann man sich kein Schnacksolotl-Merch mehr kaufen? FFW Flo. Aus einem ganz einfachen Grund gibt's kein Schnacksolotl-Merch mehr, weil er mal leider gesperrt wurde. Ich weiß noch nicht warum, hab ich noch nicht nachgeschaut, mach ich morgen irgendwann einmal. Ja. Ich vermute wegen dem Augustinerbier. Wahrscheinlich, keine Ahnung. Den werden wir nächsten Freitag im Stream einmal ein bissel anpassen. Un vielleicht geht dann was. Vielleicht geht dann do nochmal was. Für alle anderen, die sich do en Schnacksolotl am ersten Tag bestellt haben, was wirklich vui waren an dieser Stelle, ein herzliches Dankeschön übrigens auch an dieser Stelle, zu denen muss ich sagen, ja, ihr habt jetzt exklusive Edition. Ja. Kannst das nächste Mal blau-weiße Karos einidau? Ja, vielleicht. Bloß, glaub ich, hab ich grad festgestellt, dass ich nie wieder Pause mache werd, weil's grad 100 Leit gange san. Pausen san irgendwie net so gut. Das mengt Leit net, glaub ich. Ich hab jemand gefunden, was, die sein Kiwi voll Gickerlhaut herbringt. Aber die lebt noch und der Gickerl is noch dran. Was? Oh mei, oh mei. Der gute alte Schnacksolotl. Azi Fixi wollt's mir noch kaufen. Isamu Black, also en Schnacksolotl, der Schnacksolotl kimmt wieder. Und wenn ihn von Hand selber zeichnet, dass man net sperren kennen. Ja, weil dann is ja mein eigenes Erzeugnis. Hilft net. Das is ja dann die zweite Edition. Ich weiß gar net, seit wann se mir gesperrt haben. Weiß ich gar net. Ich hab keine E-Mail gekriegt, glaub ich. Nicht, dass ich wüsste. Keine Ahnung, muss ich lesen. Vielleicht gibt's da, steht der Grund dabei, keine Ahnung. Ja, ja, also keine Ahnung, ich glaub, da haben die Leit definitiv irgendwie ein Problem mit dem sexuellen Belästigungsschnacksolotl. Ab jetzt wird das T-Shirt was wert, weil man kann's ja nimmer, weißt du eh. Kann man nimmer kaufen. Und alles, was rar ist, kostet en Haufen Geld. Bayer sind Dödel, das hat ein Preiß zu mir im Urlaub gesagt. Weißt, was ich da sag? Geilo, in 10 Jahren kannst du den Merch für en Tausender ersteigern. Ja, du, also wenn das jemals passieren soll, dann weiß ich's auch nicht. Mister Unmasked, einen wunderschönen guten Abend. Kannst das Spiel ein Muckerl lauter machen? Das Spiel. Vorher war's Spiel noch zu leise. Gut, wir haben es aber auch sauber abgedreht, muss ich auch sagen. So, jetzt zieh ich da noch ein, zwei, dreimal. Ihr merkt schon, ich bin schon wieder heiser wie Schweinescheiße. Die eigentliche Frage ist, kann Schweinescheiße heiser sein? Keine Ahnung, möglicherweise. Die sollen unseren Schnacksolotl in Ruhe lassen. Ja, das war, also wer nochmal das Schnacksolotl-Motiv, so wie es die ersten Besteller gekriegt haben, gibt's nimmer. Wird's auch nicht mehr geben. Ja, ich sag mal, dass ich im Laufe der Woche wieder online steh. So, jetzt dun mer da mal noch ein bisschen umeinander rauchen. Der Bauer Andi, servus, bin grad dazugekommen, war auf einem Geburtstag, hab ich was verpasst? Ja, hast. Ein Schnitzel. Ein Muckerl muss gar nicht sein, ein Muckerbeidel gelangt auch. Also so ein Muckerduttel. Ein Muckerduttel, gut. Is erst 12:30. Also ein bissel spielen wir auf alle Fälle noch, bloß so lang, wie mer's normalerweise, ich sag jetzt gleich schon, ja? Ich sag's euch gleich schon. Ich sag's euch gleich vorweg, außer weil die Hälfte von den 300 Leuten, die herin sind, sowieso schlaft, ja? Muss so sein, gibt's nicht anders. Wie soll ich sagen? Wie soll ich sagen? Ich sag's euch ganz ehrlich, heut machen wir nicht bis um 3 oder 4 in der Früh. Das wird nicht passieren. Aber wir spielen jetzt halt mal weiter, würd ich sagen, oder? Alexandra, schöne Grüße aus Niederbayern. Ja, schöne Grüße aus Niederbayern zurück, ne? Ne? Ja, ja. Proxys Gaming, wann kommt mal wieder Resident Evil, weil das letzte Mal Resident Evil, das ist ja schon Dekaden her. Ja, jetzt lass mich da noch zweimal ziehen, das hab ich jetzt schon 40 Mal gesagt, aber ich hab halt noch nicht gezogen. So, meine sehr verehrten Damen und Herren. So. Also selbstverständlich spielen wir weiter, solang wir lustig sind. Dann müssen wir da mal wieder umschalten. Grüß dich, na gut. Ja, freilich. Ja, sicherlich. Also, neu starten müssen wir nicht. Uns ist auf alle Fälle der Fuß abgehackelt worden und da sind wir erstmal gestorben. So, jetzt haben wir da irgendwo in diesem Bunker. Was haben wir da? Karte des Haupthauses. Das ist ja schon einmal von Vorteil. Wir sind mal im Waschraum. Wie sind wir da hingekommen, ist die Frage. Jetzt, wenn ich überlege, Küche, Speisezimmer, ah ja, dann ist das da, dieser Gang, und der führt quasi da rein. Nice to know, meine Herren. Was ist da herin? Was hammer da? Flüssige Chemikalie. Was er ja immer mit, oh, Tab, Objekte im Inventar kombinieren. Das da links unten is offensichtlich meine Vitaluhr. Da is jetzt grad mei Cam drüber, aber is ja egal. Ah ja, da kann ma kombinieren. Was brauchen ma da dafür? Kraut und flüssige Chemikalie. Mir san nämlich Chemiker. Und ich hätt ma ja a halbe draus chemisiert. Was hammer da? Kisten. Kisten. Da is der Führerschein und E-Mail von Mia. Das tät mich jetzt wirklich brennend interessieren, wie er die verdammte E-Mail von der Mia in der Kiste aufbewahrt. Aber gut, das muss ja jeder selber wissen. Was hammer da sonst noch so? Was is das? Oh, Socken. Die miefen furchtbar. Ganz komisch, ganz komisch. Ganz ominös. Ominös. Gibt's da sonst noch was? Hallo, liegt da nicht zufällig irgendwo wieder irgendein Pistolen rum? Nein. Ja, und wie lest er dann die E-Mail im USB-Stick, indem er es in den Arsch einsteckt? Ey, ich weiß nicht, was er will. Entriegelt. Nicht das Telefon schon wieder, na. Da krebst da der Alte noch rum. Nicht an der Tür, na, gehst du weg. Hallo? Hallo? Okay, und die schon wieder zusammengehaut. Psst. Zerbrechlich. Wo ist denn das Scheißtelefon? Was will das Telefon? Hallo? Ah. Schönen guten Tag, Birger am Apparello. Gut gemacht, Ethan. Zoe, stimmt's? Wer zum Teufel sind diese Leute? Sei still und hör zu, wenn du am Leben bleiben willst. Du musst aus dem Haus raus. Gleich gibt's einen Weg durch die Eingangshalle. Okay. Und das Teil an deinem Handgelenk ist ein Kodex. Verlier ihn nicht. Er ist wichtig. Reizendes Mädchen. Das is mir schon klar, dass die scheiß E-Mail ausdruckt is. Leckt's mir doch am Arsch. So, ich hab überhaupt nicht aufpasst, was die Tussi verzählt hat, weil ich nämlich grad gesehen hab, dass mein Arm angenäht wurde. Mal schnell. Mal schnell meinen Arm angenäht, jawohl. Nach 2 Minuten ist der wieder voll funktionstüchtig. Is eh klar. Was hat mir die Alte jetzt gesagt? Ich weiß nicht. Was soll ich denn da damit? Kann man jetzt. Ah ja. Stop it! Sophia! Danke! Was ist da drin? Ein Dietrich. Psst. Da sperren wir doch einmal den Schubladen auf. Erste-Hilfe-Scheiße brauch ich nicht. Ich weiß nicht, was er mit dem Tisch da hat, aber offensichtlich hat sich der Tisch in Luft aufgelöst, wie er mit der Schaufel draufgehauen hat. Das ist die brutalste Schaufel, die ich jemals gesehen hab. Die Schaufel geht voll ab. Munition. Nimm ich. Nimm ich. Ja. Was haben wir da? Da haben wir nix. Nikos Hardware. Säge, Seil, Tierhalsband. Netto, Steuer, brutto. Säge, Seil, Tierhalsband. Hoppala. Säge. Here's my mower. Has anybody seen my legs? Has anybody seen my legs? Ernsthaft? Der Propinator. Was schäbert denn? Hey, hier drüben! Wer schäbert denn da schon wieder? Ja, was, was, was? Machen Sie auf! Hey! Mann, da läuft jemand mit der Sch Hey, Sie müssen mir helfen. Ganz ruhig, zurück. Also, Sir, wohnen Sie hier? Du stirbst doch. I guarantee, du stirbst. Ich? Nein, nein. Okay, uns haben kürzlich mehrere Anrufe über vermisste Personen erreicht. Sie verstehen nicht. Ich muss hier raus. Beruhigen Sie sich. Sie hören mir nicht zu. In diesem Haus gibt's Irre, die mich umlegen wollen, verdammt! Irre trifft's. Na gut, ich sage Ihnen Folgendes. Sie scheinen sie auch nicht gerade alle beisammen zu haben, okay? Machen Sie Witze? Also, Willst du mich verarschen? wie gesagt, es wurden mehrere Personen vermisst gemeldet. Und ich kann nicht ausschließen, dass ein Außenstehender wie Sie daran beteiligt ist. Okay. Ich sag Ihnen, was Sie wollen. Okay, das klingt schon besser. Gut, treffen wir uns in der Garage. Dort reden wir. Hey, halt! Geben Sie mir Ihre Pistole. Ja, klar. Verstand verloren? Schauen Sie. Officer. Hey, Deputy. Genau. Hey. Deputy. Gib mir bitte dei Pistol. Wollen Sie meinen Namen in den Todesanzeigen lesen? Oder wollen Sie ein Held sein und mein Leben retten? Wenn er jetzt wirklich die Pistol außerruckt. Ein verdammtes Taschenmesser? Hier. Nehmen Sie's. Mehr kriegen Sie nicht. Okay. Los, jetzt. Is legitim. Sag ich, is okay, is legitim. Was soll ich mit einem Messer? Ja, besser wie nix, beschwer dich a weng, du Trottel. Was hast du gemeint? Was is da? Wieder, wenn ich mich umdreh, da passiert irgendein Bullshit. Auf alle Fälle kommen mir jetzt unten das, also in dem Spiel kommen nur brutale Sachen vor. Die allerbrutalste Schaufel der ganzen Welt und das brutalste Klebebandel der Welt, das man nur mit einem Messer wegmachen kann. Das war klar, dass das jetzt geht. Weil sonst hätten wir uns auch nicht in der... Haha! Ich hab den erwischt. So, jetzt haben wir in der Schaufel half Face KD. Hey, wir müssen hier raus, verdammt. Schaufel was? Erzählen Sie mir, was Sie hier draußen so spät alleine machen. Ich. Hier draußen! Hallo, ich bin in einem Haus drin, du Trottel! Ihren Job und antworten. Antworten Sie endlich. Sie würden mir nicht glauben, wenn ich's Ihnen erzähle. Ach ja? Hey, das Tor auf! Nicht gut. Stopp! Scheiße, ich werde jeden einzelnen von euch um. Magst du vielleicht umfallen, wenn ich dir in dei Scheißfresse schieß, du Penner? Hast du denn schon Spaß? Ohne Schlüssel geht es nicht, ja! Der ist doch bei den Amis immer da oben drin. Also nicht, was? Ja, wo soll ich denn jetzt einen Schlüssel herzaubern, Alter? Ja, ganz, sorry. Bulle, hast du einen Schlüssel? Hast du einen Schlüssel? Nein, hast du nicht. Wo ist der Schlüssel? Knarren sind hier nicht so nützlich, Junge. Was hat denn der für ein scheiß Problem? Wieso stirbt der nicht, Mann? Ja, toll. Ja, hör doch mal auf zum Zuhauen kurz. Ah, ah. Fuck. Was ist los, Junge? Keine Munition mehr. Einer mit dir. Nein, keine Munition mehr. Munition ist aus. Munition ist aus. Ah, vorwärts, rückwärts ist gut. Vorwärts! Da bin ich doch voll für vorwärts. Und wieder rückwärts. Jawohl. Und wieder voll vorwärts. Und wieder voll rückwärts. Lebst du noch? Jawohl. Und wieder voll vorwärts. So. Wenn ich jetzt einfach da raus versuch. Na? What the fuck is wrong with you? What? Was tut er denn? Achso, das ist quasi wie ein Panzer, der kann sich auf der Stell umdrehen. Scheiße! Ihr habt mich grad darum gebeten, das Spiel ein bissel lauter zu machen. Dann machen wir's zwei Drittel lauter. Weiter geht's. Beenden wir das. Du und ich. Oh ja. Wollen wir eine Spritztour machen? Nein, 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 ja, nein! Scheiße! What the fuck? Irgendwann ich stirb. Wo is er jetzt? Der soll ja aufhören. Hallo? Natürlich hab ich jetzt mei ganze Munition verballert, das is eh klar. Der lebt immer noch! Ach, komm jetzt. Geh halt weg. Mann, der lebt immer noch! Oh, Junge, schau, was du angestellt hast! Scheißkerl! Es ist nicht vorbei, weißt du? Ja, es ist nicht vorbei, was ist denn los mit dir? Also, dass mit dir irgendwas nicht stimmt. Du bist halt so ein Resident-Evil-Typ, gell? Hast das jetzt bitte zumindest vorerst hinter dir? Das war toll. Ich stich dich ab, du Motherfucker. Ja, tolles Würstchen. Wo geht's jetzt so weiter? Schauen wir mal, ob der Bulle noch Munition hat. Na, oder nicht? Oder auf alle Fälle mal die Hälfte von seinem Schädel verloren. Warum nicht? Ah, Loater. Dann nehmen wir doch die Loater. Es war klar. Deine Aufmerksamkeit, Junge. Du wirst gleich was Wunderbares sehen. Scheiße! What the fuck? Ich hab keine Munition gehabt, mein Freund. Wie geht das denn? Was ist jetzt mit dem Gesicht passiert? Hat sie sich jetzt wieder... Ich glaub trotzdem nicht, dass der hieß. Ja, okay, vielleicht doch. Psst, psst. Was ist das? Was war denn jetzt das? Was hab ich denn jetzt da aufgeklappt? Hä, Steel Boy. Schrotflintenmunition. Sprich, da muss irgendwo Schrotflinten geben. Sag ich das richtig? Da ist ein Stierkopf. Ein Stierkopf. Oder Stierkörper, je nachdem, wie man's nimmt. Jetzt zieht er mich gleich wieder weg. Na, na, doch nicht, doch nicht. Dann heilen wir uns erstmal. Heilen ist wirklich essentiell wichtig. Überprüfen wir mal, ob er da schon noch dort liegt. Also er liegt noch unten. Warum hab ich da jetzt aufgemacht? Wir wissen es nicht. Okay, er schaut aber, er schaut einigermaßen im Arsch aus. Das ist okay. Wenn er da so halb umeinander liegt, er schaut einigermaßen. Ja, da können wir die Sachen auch kaputt hauen, das ist gut. Dann laden wir mal nach. Das schadet auch nicht. Und dann nehmen wir lieber mal die Pistolen anstatt das Messer. Stell dir vor, du kommst zu einer Schießerei und hast ein Messer dabei. Das kann doch auch nicht gut sein. Das kann doch auch nicht gut sein. Die Frage ist, was haben wir jetzt Tolles gekriegt, das uns irgendwo weiterbringt? Na, das nicht. Speichern. Speichern ist doch einmal eine vernünftige Sache, oder? Aber das, na, haben wir schon. Was in Gottes Namen tut denn da so? Erstmal speichern. Phase 1, speichern. So. Das ist ein bisschen seltsam, deswegen hab ich da vorher nicht einen Schuss getroffen. Wenn du anlegst, also auf rechte Maustaste zum Fokus, dann zielt das Ding, verschiebt's irgendwie den Monitor, also ganz seltsam, keine Ahnung. So, schauen wir mal. Luern mer mol, do ware mer überall, do ware mer überall. Wo mer net ware, war do ganz hinten, wo mer en des erste Mol gfunden haben. Okay, mol do durchgehn. Ja, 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 was haben mer do? E Besteck. Somebody touch my Besteck! Das is e dämliche Scheiße. Was gibt's do vielleicht was? Nee. Ach, mir haben den Stierdingsbums, den Stierdingsbums, ja, genau, des hab ich mir schon gedacht, dass der do dann einigheert. Des is cool, des erinnert mich aa sehr an die ersten Teile. Oh je. Oh je. Shoot me, shoot me. Soll mer des tun? Wir wissen nicht, wieso. Aber wir haben es getan. Friedel Fesel, der Waffenschrank is e Uhr. Was für Uhr, was für Waffenschrank? Gott, jetzt hab ich schon wieder gemeint, do steht jemand neben der Tier. Hau doch ab mit dem Dreck. Okay, mol aa noch was begutachten. Arklay-Berge, 7. Juli 1991. Holy shit, des is lang her. So, was haben mer do? E wengerl angeschimmeltes Toastbrot. E wengerl Bierle. Wenigstens ebbes Vernünftiges im Leben drin. Was haben mer do? Jäger der Lüfte. Das Gemälde zeigt einen Hund, der bellend aufschaut. Hat's mir e Kopperl rausgehaut. Entschuldigung. Ah. Des is wieder mit so Rätselchen gespickt. Ich seh's schon, des erinnert mich e bissel an die ersten zwei, drei Teile. Der hat e Schrotflinten in der Hand. I fucking guarantee it, wie im ersten Teil, wenn ich die jetzt nimm, dass die scheiß Tier zugeht. I guarantee it. Des sag ich doch. Was sag ich denn? Des is geil, beim ersten Teil war des ähnlich, do is sie in einem Bilderrahmen drin gehängt und dann kommt die Decke runter und hat do jetzt grad jemand geschmatzt? Nein. Und dann stirbst entweder oder der Barry rettet dich. Machen wir gleich dreckig Sex oder nicht? But why? Oh, Schießpulver. Also, eine erneute antike Münze. Da, dieses Dreckstelefon. Hat mein Daddy es dir schwer gemacht? Das ist dein Vater? Das war er mal. Es tut mir leid, aber er ist jetzt tot. Du bekommst das vielleicht sogar hin. Was? Was hinbekommen? Du musst was für mich tun, aber ich kann es jetzt nicht erklären. Du brauchst vielleicht irgendwelche Schlüssel, aber du musst einen Weg aus dem Haus finden. Okay. Ich melde mich wieder. Mister Uncle! Oh, aus der Schweiz. Servus, i bin's, hab in zwo Dag Geburtstag. Mister Uncle, wenn du in zwo Dag Geburtstag hast, dann wünsch ich im Voraus schon mal alles Gute. Vielleicht hast du es quasi am Montag. Du hast grad Schweizer Franken geschickt. Du bist quasi aus der Schweiz. Wir haben ja sogar jetzt Schweizer Zuschauer. Ich bin begeistert. So, was haben wir da? Ah ja. Schaut wieder so aus, als müssen wir irgendwelche Sachen einsetzen und das erinnert sehr stark, sehr stark an den ersten Teil. Ah, Uhrpendel. Lass mich raten, da ist ein Skorpionschlüssel notwendig. Geil. Geil, das erinnert nämlich wirklich ziemlich heftig alles grad da sehr an die alten Resident Evil. Das ist ja mit Sicherheit Absicht. Selber klingt nach Kondom. Birger, nicht immer Raucher. Jo, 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 jo. Gut, dann gehn mer doch emol Treppen auf. Ich muss aa sagen, die Eingangshalle erinnert vom Aufbau so e bissje an Resident Evil 1. Ach net, Oma, na. Na, Oma, du sitzt jetzt do net im Eck. Nein, nein, hau ab. Oma. Okay? Nimmst du mal den Kleiderbügel da drin und gibst mir Ruhe. Oma, was ist los mit dir? Bist du okay? Bist du okay? Ist cool? Nach wie vor, sollt ich en Klosterfrau-Melissengeist finden, ich bring da einen. Mit Liebe. Ach, der Uncle ist Bayer und wohnt in der Schweiz. Hast aa nix verkehrt gemacht. Die rechte Hälfte von der Schweiz, uns Bayern und Österreicher, da sollt man so e Mauer rundum bauen. Das ist meine Meinung, aber wo san mer überhaupt? Zimmer der Großmutter, Freizeitraum und Kinderzimmer. Und da hinten haben wir wieder mal ein Badezimmer und was weiß ich. Okay. Bin begeistert. Haben wir Pistolen in der Hand? Ja. Haben aber nur vier Schuss. Ein Footballhelm und die einzige Dings ist vielleicht das Hobby des Vaters. Wen zur Hölle interessiert? Was ist passiert? Wo, was? Oma? Oma, hast du Tür zugehaut? Oma? Aha, auf die Oma kann ich nicht zielen. Warum hab ich das, Oma? Ehrlich, unter uns, du kannst mir's sagen, ich lass dich in Ruhe. Ich kann nicht zielen auf die. Unter uns, du bist doch die Schlimmste von alle wahrscheinlich. Ich seh's schon kommen. Was hat jetzt da gscheppert? Ich mag's gar nicht wissen. Was haben wir da? Vermutlich ein Schlangenschlüssel. Was haben wir da? Irgendwelche unheimlichen Penner an der Wand. Ich will das nicht. Okay. Was ist das da? Okay. Diese scheiß Statuen, die da irgendwie umeinander stehen. Oh, nochmal ein Skorpionschlüssel. Okay. Schon wieder so eine komische Wackelfigur. Antike Münze, okay. Da ist eine Flinte in dem Raum. Ich bin mir sicher, dass die Flinte wieder kaputt ist und dann muss ich mir die andere holen. So mit Sicherheit so. Vermutlich hat die Familie ihn selbst ausgestopft. Wen zum Fick interessiert das? Margaret, bring den Hippie-Mistkerl, den wir gefangen haben, von der Halle zum Verarbeitungsbereich. Verarbeitungsbereich. Mag ich's Verarbeitungsbereich. Die Frage ist, also die haben ja offensichtlich Leute entführt und offensichtlich stimmt ja auch mit einer was nicht. Und da das Resident Evil ist, haben die mit Sicherheit so ultra... Warum ist da so finster? Ich mag überhaupt nichts wissen davon. Gehen wir erstmal wieder rein und durchsuchen wir den Raum. Durchsuchen wir mal den Raum. Oh, eine Kassette. Mia. Toll. Komischerweise gleich daneben Videoabspielgerät. Ein Mülleimer. Hey, ist da der Rumpel drin? Hallo, Rumpel von der Sesam. Ich hab grad geschossen, ich hab mir gedacht, vielleicht schießt ich einmal sicherheitshalber. Weißt du, Sicherheitskugel in den Kopf, die schadet nie. Was genau passiert oder schön da ist? Lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe. Lass mich. Gibt's da sonst noch irgendwas Tolles? Noch eine Mülltonne? Mehr Schießpulver in der Mülltonne. Aha, blauer Hundekopf. Das ist cool gemacht mit die Objekte anschauen und dann Sachen drin finden. Das ist cool. Gefällt mir, gefällt mir. Schön gemacht, schön gemacht. Da, also ganz ehrlich, diese Dartscheibe, ganz ehrlich, wer den da links unten hinwirft, also da, also keine Ahnung, eindeutiger Radler gesoffen. Da noch Kistel? Kistel? Nein, da gibt's nichts. So, gut, dann gehen wir halt außer. Da draußen hab ich schon ein Kistel gesehen. Wenn jetzt da wieder irgendein Scheiß ist, hau ab mit deinem Scheiß. Oh, Munition. Was schäbert denn da so? Des kann ma wieder net aufbreche. Okay. Die Schublad schaut aus, als kannt ma aufmache. Flüssige Chemikalie. Schaue ma doch einmal, kenne ma was kombinieren? Ich möchte kombinieren. Die drei Hundeköpfe bekommen und die Tür öffnen. Mir haben ja quasi a Questziele irgendwo. Den Eingang zum Verarbeitungsbereich finden. Wieso um Gottes Willen möcht ich denn den Eingang zum Verarbeitungsbereich finden? Wieso sollt ich denn des da meng? Das heißt, mir hätten so a rundum gehe kenne. Wo haben ma denn überhaupt? Badezimmer. Meine Damen und Herren, das Badezimmer. Oh, lecker. Lecker. Schwarze Soße im Shit drin. Warum? Mehr Munition ist mehr gut. Mag ich's wirklich? Ah, da ist was drin. Eine verrückte Holzstatue. Okay. Ein abscheulicher Haufen von wer weiß was. Okay. Sonst scheint's nichts zu geben. Höllische Sachen, nicht? Ganz besser als das Gras zu beißen. Meine Kleine hat uns eine Gabe. Wie du siehst. Fuck you! Wodurch du in der Scheiße steckst. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Warum nennt mir jeder Georg, wenn er Gregor heißt? Ja, weil keiner zu Ende liest. Kommt jetzt der Typ da oben oder nicht? Nö. Nö. Ah, mir haben ja den blauen Hundekopf gefunden. Vielleicht kann das was. Was ist das? Das ist ein Hut? Cowboyhut? Also ich tät ihn aufsetzen, den Cowboyhut. Sieht wie ein dreiköpfiger Hund aus, ja. Wo soll ich denn jetzt drei Hundeköpf herkriegen? Die Oma ist schon wieder weg. Warum fallt denn mir aber nicht auf, dass die Oma schon wieder weg ist? Oma! Kruzifix, die ist total fertig. Die Oma, die ist ja total. Du bist ja total deppert. Oh, ich kann dich riechen. Gehen wir mal lieber weg da. Ah! Da ist die Oma drin! Oma! Na Bericht kimmt ma ho am wo am beren Festei und nan spuit da Bilger nu a scheim besser geht's. Ja, net zwick da a Häube auf und Prost und Hashtag Jumpscare, Hashtag Rausch in der Fotzen. Vergelt's Gott. Was soll ich denn jetzt machen? Okay, mach, was du willst. Was hat er denn jetzt eigentlich? Jetzt hat er seine Schaufel weggelegt und hat sich einen Rechen des Todes geholt, oder was? Was passiert eigentlich, wenn ich da runterspring? Okay, dann bin ich runtergesprungen. Was haben wir jetzt eigentlich gekriegt, was uns irgendwie weiterbringt? Ach, dieses Holzteil. Was kann das? Eine seltsam geformte Skulptur aus Holz. Wow, was soll das? Des wissen mer net. Was is des do hinten? Oh, Schießpulver gefunden. Schießpulver gefunden. Schattenspiel. Ah. Hab's schon verstanden. Entschuldigung. Hat e bissel dauert. Ich hab mer schon denkt, dass es entweder da herin irgendwas is oder da. Da war ich jetzt sowieso hergange. Jetzt mir egal. Die Frage is jetzt, ja, um Gottes Willen, Alter. Wie tut ma des dran? Also ich seh ja, wie's. Des wird jetzt lustig, bis ich wieder check, wie ma des Scheißding draht. Also des ergibt ja schon mal den Vogel, aber Mei, wie draht ma den jetzt? Weißt, nimm doch einfach den Vogel so. Nimm den Vogel so. Ja, mache mer so. Mister Vogel. Des ergibt überhaupt keinen Sinn, wie sich des draht. Tu mir schnell en Controller her. Ja, so schon eher. Jetzt mir egal, wo hammer'n? So, na. So. Ja. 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 Okay. Also mit der Maus is des wieder sehr fragwürdig. Danke für den Tipp übrigens. Er hat die Schaufel des Grauens weggelegt und hat sich en Rechen des Todes genommen. Wer baut diesen Mist? Geiler Kommentar bis jetzt. Ganz ehrlich, wo er recht hat, wer baut diesen Mist? Es hat en Grund, warum ich net mit dem Controller spiel. Ich hab so schon kein Aim. Und mit dem Controller kann ich auch gleich ganz ohne spielen, ohne Schießen. Ob des möglich is, natürlich, is e andere Frage. So, wo sammer jetzt? Jetzt sammer irgendwo zwischen die Wänd. Oh Gott. Dass sich eine Hillbillies immer irgendwelche Viecherköpf irgendwo hängen haben müssen und ganze ausgestopfte Sachen. Kann ma da net wieder durch den Kamin abhauen? Nein. Mein Gott, jetzt mal mein ich, der Schatten hinter mir hat mit mir irgendwas zu tun. Ah, mehr Munition is mehr gut. Finden Sie Objekte mit dem Psychotonikum. Was für Psychotonikum, Alter? Arzneimittel, das kurzfristig die Sinne schärft, wodurch Sie Objekte einfacher aufspüren können. Aha. So, so. Die Kisten seh ich aber grad noch ohne. Da brauchen wir mal wieder en Rabenschlüssel, nehm ich an. Hammer net. Des Video von der Mia hammer uns auch net angeschaut, weil's uns einfach wurscht war. Können wir kombinieren. Ja, sogar des Öfteren können wir kombinieren. Da können wir net eine. Da is wieder mal ein Scheißhaus. Mit Fliegen. Hört sich des? Hört sich des? Okay, okay. Gut, geht aber offenbar auch net recht viel irgendwo weiter. Was schäbert da schon wieder so komisch? Stop it. Keine Ahnung. Das hammer doch vorher aufmachen können. Ah, ja. Warum? Warum man immer einen maximal ekligen Scheiß? Da is wieder nix drin. Das könnten all die Opfer sein. Da hängen wirklich sehr viele Bilder in. So, okay, da wird's jetzt, okay. Mehr von dieser schwarzen Scheiße, die er übrigens auch in seinem Schädel gehabt hat. What the fuck, Alter? Bist du behindert? What the fuck is this? Also, sauber die Fresse haben, du Wichsviech! Was sollst denn du da stehen? Was? Merke, drei Kugeln in den Kopf, das ist gut. Das Vieh ist tot. Mir hammer 27 Schuss. Durch drei, das heißt so viel wie, mir hammer neun Viecher könne mer töten. Das ist gut, das ist gut, das ist gut. Abgesehen davon, was zum Fick war das? Leck mich doch am Arsch, wenn ihr aus der Wand außerkommen könnt, dann find ich das gar nicht so geil. Hau bloß ab. Du die Pistole her. Warum einer über diese? Und so viel Skorpionschlüsseltüren, das kann ich mir gar nicht merken, wo die überall sind. Mann. Freilich geh ich in den Keller oben, is eh klar. Du kannst mir am Arsch lecken. Speicherraum, das heißt nie was Gutes. Wo ist denn eigentlich der Dietrich hingekommen? Hat sich der in Luft aufgelöst? Wo? Speichern. Wird gespeichert. Richtig. Was haben wir da? Liebe Courtney, die Arschlöcher suchen nach mir, aber vielleicht gibt dir das eine Gelegenheit zur Flucht. Um rauszukommen, musst du die Reliefs finden, die wie Hundeköpfe aussehen. Ich habe einen der Köpfe im Zerlegungsraum im Keller gesehen. Ja, jetzt haben wir schon beim Zerlegungsraum. Vorher war's noch der Verarbeitungsraum. Er ist der Schlüssel hier raus. Irgendetwas stimmt mit mir nicht, muss an dem Mist liegen, den sie mir reinwürgen. Toll, den haben sie mir ja auch reingewürgt. Wenn ich schon draufgehen muss, will ich zumindest im Kampf untergehen. Ich werde mir die Flinte schnappen, die ich im Freizeitraum gesehen habe. Die werden noch bereuen, was sie mir angetan haben. Du musst hier rauskommen. Ich liebe dich, Courtney. In Liebe, Travis. Tja, der Travis hat wohl, ja, irgendwie ein Problem. Ich weiß noch nicht, für was wir die antiken Münzen brauchen, aber die legen wir jetzt mal weg. Wir haben gespeichert. Okay, was ist da noch drin? Noch mehr Munition. Der Oachkatzlschweiß. Ist auch gut. I kumm grad vom Starkbierfest und saugeil, dass du grad zockst. Da sag ich, saugeil, dass du vorbeischaust. Der Herr Ecki is auch da. Ich bin hier mit Hochdeutsch schon was Eigenes, wa? Ja, korrekt. So, so, okay, keine Ahnung. Ja, ich hab so das dumpfe Gefühl, uns wird nichts anderes übrig bleiben, wie in den Keller zu gehen. Ja, wenn die Musik schon sich ändert, dann. Hallo, bin da, wer noch? Oh Mann. Lass mich raten. Da ist alles voll diesen Drecksviechern. Oder? Ah! Du kannst, ich hab mal. Möcht betten, dass du hier bist, sonst krieg ich einen Vogel, Alter. Ich hab eigentlich damit gerechnet, dass nochmal eins aus der Wand rausspringt, du Mistviech, du abgeschissens. Oh, du kannst vielleicht. Ah! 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 Okay, das wenn ich mit dem scheiß Controller machen müsst, da kannst mich schon wieder gern haben. Ich triff ja so schon nicht. Da der Säge liegen, guter Mann, warum nimmst du die nicht? Oh Gott, was ist denn das wieder? Oh, da steht Travis drauf und das ist mit Sicherheit ein Verbrennungsofen. Verschlossen. Was soll ich machen? Da ist dann offen. Was soll ich damit? Lucas, Ich hab den Kerl geschnappt, der immer zu fliehen versucht. Ich hab ihn in den Verbrennungsofen ganz links gesperrt, damit er nicht wieder abhaut. Hol ihn raus, wenn er fertig ist. Wie, wenn er fertig ist? Du weißt doch, wie man die Tür öffnet, oder? Denk dran, 3A und ein Handabdruck. Mach mit dem Mädchen, was du willst. 3A und ein Handabdruck. Sean William 3A, wie 3A? Da steht Craig. Whoop, whoop, Ecki Gang. Mist, also es schickt mir der Ecki grad was, was tut er dann? Merci, Leit, normalerweise kriegt der das schon mit. Was krieg ich mit? Was krieg ich schon wieder nicht mit? Hat mir der Herr Ecki, raidet der da herin rum, oder was? Das Problem ist, dass ich so wenig, massiv wenig auf den Chat aufpassen kann, weil ich alle 4 Sekunden einen scheiß Schlaganfall hab. Was ist denn kaputt schon wieder? Ah, ja, ja. Ist es etwa ein Ecki-Raid? Dann muss ich mal ganz kurz eine herzliche Grüße an den Ecki-Raid senden. Muss ja auch mal kurz sein. So, was zum Fick möcht mer 3A und ein Handabdruck? Also er ist ja der Typ, der immer abhauen möcht. Der Travis. Das da ist der Handabdruck. Aber was sagt mir 3A und was weiß ich? Machen wir einfach alle auf. 3A und ein Handabdruck. Nochmal lesen. Du weißt doch, wie man die Tür öffnet, oder? Denk dran, 3A und ein Handabdruck. Mach mit dem Mädchen, was du willst. Hol ihn raus, wenn er fertig ist. 3A und ein Handabdruck. Keine Ahnung, ich mach jetzt einmal so. Ja, braucht mir keiner verzählen, dass mir jetzt da gleich einer ins Gesicht springt. Braucht mir keiner verzählen. Ja, verschlossen. Motherfucker! William. Sean. Da springt niemand raus. Dann springt des auf. Oder weiß der Geier. 3A und ein Handabdruck. Handabdruck, Ofen aufmachen, ja, und dann? Was soll mir A sagen? Wo steht denn da A? Das machen wir jetzt einfach so. So unendlich viele Möglichkeiten kann's da nicht geben. So, wie gesagt, so viele Möglichkeiten kann's nicht geben. Tamara. Macht Sinn. Psst. Sonst gibt's Ärger. So fucking klar. Wieso fallst du Mistviech nicht um? Hallo! Ist er wieder ein besonderer Oberspacko? Da brauch ich natürlich. Vor allem, ich schieß so oft daneben, weil ich das Drecks Tamara! Also, Kruzifix. Mister Ohrkatzelschoß, das hast du doch getimt mit dem Typen. Obacht. Ah, so, gut. Die Frage ist, was hilft mir das jetzt weiter im Leben? Schlüssel zum Zerlegungsraum. Okay. So, ich hab nur noch 11 Schuss. Das is net gut, das heißt, mir kemmen maximal nur drei Viecher killen. Workshop. Hört sich doch noch von der anderen Seite geschlossen, okay. Nee. Na, die fetten Blodern heißen nix Guts. Ich hör die schon trapsen. Verpisst euch! Ich hör euch schon. Ich hab kaa Munition mehr. Unterschreckt mich net so. Herr Lindworski, vergelt's Gott. Unterschreckt's mich net so. Dere Bürger bin a wieder do. Heilen. Erst mal heilen. Oh, Gott sei Dank is da Mun drin. Im Badewanne liegt einfach gern Schei... Psst. Die Flinte killt die alle One-Shot, by the way. Ja, dann brauchen wir wohl die Flinte. Dann brauchen wir wohl die Flinte, meine Damen und Herren. Ich hab das Gefühl, wenn sich das Spiel so sehr an Resident Evil alt, Resident Evil 1, 2, 3, 4 orientieren will, dann hab ich das dumpfe Gefühl, dass Munitionsknappheit herrschen wird. Und ich früher oder später vor dene Mistviecher weglaufen muss. Ja, das war so klar, das war so klar. Hallo, kannst du bitte umfallen? What? Motherfucker! Oh shit! Oh shit! Ja, fuck you. Ja, wo soll ich denn hin? Was soll ich machen? Was soll denn? What the fuck? Ach, die verschwinden wieder. Kommen die da dann auch wieder aus dem Boden raus, oder? Was zum Teufel sind das für Viecher, die einfach sind? Was soll denn das? Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, beim Ecki übrigens, eine wunderschöne gute Nacht, falls da jetzt gerade jemand ins Bett geht, keine Ahnung. What the fuck? Nein, nicht beißen! Gehst du weg! Jetzt hört jetzt auf! Ah! Erotisches Lehm a geschlongener Specks hebt mehr wie a geschraubter Nogel. Was? Ich kann nicht aufpassen! Ja, okay, mach ein bissel schneller auf. Hallo? Kannst du bitte aufmachen? Ich krieg einen Schlaganfall mit der Scheiße. Ich hab wieder vier Schuss, das ist vielleicht gar nicht so schlecht. Aber gut. Gut, das schadt gar nicht, wenn wir an die Arschlöcher vorbeigelaufen sind. Das schadt überhaupt nicht. Schadt das. Schaut irgendwie aus wie der Verarbeitungsraum. Mag ich wissen, wer da drin was verarbeitet? Ein Hundeding. Na, des war so klar, net du schun widder. Ja, toll. Du kommst hier nicht raus. Fuck you! Mann, hallo, ich schieß der scheiß Kugeln ins Gsicht! Do is uff alle Fäll e Kettensog. Die mir net weiterhilft im Leben. Ich hau do einfach. Wow, do liegt Kraut am Bodn. Bin begeistert. Schnell, vermöbelt man mit Kraut. Ja, do komm ich net hin. Was soll ich do? Schaut mir fast so, als wär ich jetzt dot. Doch net. Du bringst mich um und ich komme sofort zurück. Wo soll ich denn schweres Werkzeug herkriegen? Ja, des war's wohl. Du bist allein. Und jetzt wirst du allein sterben. Also ich dät mir ja gern Kettensog nemme. Die Frage is jetzt bloß, wo mir jetzt gespeichert haben. Ah, die Seite. Wow, des is aber ein spitzenmäßiger Tipp. Also Gott sei Dank, für was gibt's eigentlich dann die Speichern-Funktion? Mir müssen jetzt do unten erst einmal die Lage checken. Phase 1, Lage checken. Ihr macht's mich fertig, aber ich hab ja jetzt gewusst, was ich jetzt spiel. What, jetzt seh ich's erst! Herr Ohrkatzel, schon was! Jetzt penn i mal an, Zerner, weil sanst rendert ses net. Or i suchst nu mal Owacht. Vergelt's Gott, Herr Ohrkatzel, Schwarf, Schwarz, Entschuldigung. Schön, Macht der Gewohnheit. I'm serious, des hätt's jetzt aber nimmer braucht. Stop it. Do unten is aa nix, do merken mir uns einmal noch, do is noch eine Schlangentür. Ja, also was is do unten? Schweres Werkzeug wird gebraucht, damit man des do unten aufkriegt. Was haben mir? Haben mir irgendwo schweres Werkzeug? Nö. Es heißt, ich brauch Schrotflinten. Des kann ich fast net glauben, dass ich ohne Schrotflinten bis hierher komm. Aber gehn mir doch einfach einmal in die Tür do rein. Wow. Ich hab so des dumpfe Gefühl, do haut's dann irgendwann durch. Ah, was is denn do? Okay. What the fuck? Armer Deputy. Des is also die Aussage, die er trifft, wenn er diesen Typen do hinge sieht. Armer Deputy. Aha. Wahrscheinlich. Also, es ist schon manchmal schwer zu verstehen, was die Frau von den Donations sagt. Ja, also des is verständlich. Des, was die Frau in die Donations schmatzt, versteh ab und zu aa ich net. Birger, jetzt kommt er gleich mit der Sense des Unterganges. Was aber schon grad die Schaufel des, jetzt hab ich schon gemeint, der steht schon do unten. Ja, also keine Ahnung, mir kommen net recht. Psst. Des muss aa ohne Schrotflinten do unten irgendwo gehn. Ich muss mir die Kettensog holen. Ja, des is mir schon klar, aber die is hinter em Gitter. Und hinter des, jetzt pass auf, wo is des Gitter? Des is unter mir. Des probieren mir jetzt einfach. Des probieren mir jetzt einfach. Du Arschloch! Do hinten is Kettensog. Ich hab's schon gesehen, ich hab's schon gesehen, aber wie kommt man do rein? Wie kommen mer da hin? Mann, lass mich doch in Ruhe. Ich hab net genug Platz, deswegen kann ich's net nehmen, oder was? Hoppala. Nochmal. Ja gut, ich kann's immer noch net nehmen, das is ja völlig verständlich. Kommt mer aber aa net rein. Da hinten is noch e Tier. Das Holzding kann ich vielleicht. Ah, jetzt glaub ich, ich hab en guten Plan. Hau mal zu. Kannst du da mal herhauen mit deinem Hacke des Untergangs? Du sollst net da so komisch um mich rundum. Kommt er jetzt mit mir? Was hat denn der für ein Teil da? Da gehst her, mit der Kettensaag kriegst du das ins Maul, ey. Ja! Ja! What the? Was soll denn das wieder? Warum muss ich denn die Motorsäge immer wieder anschmeißen? Ich weiß net, was mer mit dem tun soll. Jetzt haben wir's verstanden. Jetzt. What the fuck? Das geht ja immer noch. Echt jetzt? Echt jetzt? Ich hab. Und bleib tot. Ich wollt grad sagen, also jetzt schaust wirklich tot aus. Ich hab jetzt e Kettensag. Wie geil. Hallo? Ich hab jetzt wirklich e Kettensag. Das is natürlich stark. Jetzt drehen mer noch e paar Mal die Leichen. So. Bissel Kickboxen, bissel üben, bissel fit werden. Hallo? Sin mer net so Gaudi da? Was is mit eich los? Ja, wenn die Kettensag jetzt kaputt geht. Es is wirklich die dümmste Scheiße, die ich jemals gsehn hab. Wie behindert muss ich denn sei? Hey, da han lauter Vollgasnarrische. Und den Obervollgasnarrischen hab ich grad mit der Kettensag kaputt gmacht. Ich glaub, es is e super Idee, den fetten Stahlbolzen mit der Kettensag auseinander zum schneiden. Die kann zwar kaputt gehn, aber egal. So eine dumme Scheiße. Also ernsthaft. Also das Dumme is net, die sollt net kaputt gehn. Natürlich geht die kaputt. Aber ich hätt das gschaut, ob ich das irgendwie anders regel. Jetzt kann ich wieder umeinander scheißen. Wie sollten die die Viecher killen? Mann, Heilung hab ich aa keine mehr. Fuck this. 16 % des Spiels. Ja gut, so lang spielen mer aber aa noch. Was hammer da noch? Das war jetzt übrigens so e bissel indirekter Spoiler, dass der Typ tot is. Falls da jetzt nach dem ersten Boss sozusagen, falls das jetzt der erste Boss war. Ja. Falls man das so sagen kann. Sprich, ich muss ja. Fuck, ich hab nix mehr zum Heilen, Mann. Und da draußen sind die zwei Drecksviecher. Ja, Flintenmunition, tolle Wurst ohne Flinte. Mir laufen einfach davon. Oder han jetzt die Viecher automatisch alle tot? Schauen mer mal zur Sicherheit nochmal. Man weiß ja net. Hallo? Hallo? Das hab ich nämlich gehofft, dass da irgendwo was zum Heilen is. Ja, das is gut, das is gut. Heilen is gut. Wenn schon das Blut am Monitor is. Naja. Ja, um ganz ehrlich zum sei, ich verlass mich aa noch net drauf, dass der hie is, weil seine Fieß waren ja noch da, die han noch net explodiert. Vielleicht muss ich seine Fieß ja aa noch zum. Wenn da schon wieder was schäbert, wie soll ich denn jetzt e Viech umbringen kann? Was is das da? Oh, bitte lass da vorn Moon drin sein. Moon. Kim. Ja. Ja. Ja, ja. Ah! Skorpionschlüssel! Der war wichtig. Was is das? Scheiße, was hab ich denn jetzt aufgeklappt? Ein Dietrich, ja, der is aa wichtig. Was steht da? Schatzfoto. Okay. Okay. Was hammer da so? Okay. Na, da geht's noch weiter oben. Schlangenschlüssel, okay. Schrotflintenmunno gefunden, jawohl. Was hammer da noch? Flüssige Chemikalie. Aus dem Schießpulver-Ding kann ma Munition mache. Nice to know. Gott sei Dank kann ich die flüssige Chemikalie net aufklauben. Was is denn das da? Was soll ich mit dem scheiß Schatzfoto? Ich habe hier etwas Nettes versteckt. Finde es, wenn du kannst. Was ist es? Das ist auf alle Fälle der Ofen. Ist es vielleicht der Ofen, wo ich mich vorher schon verstecken wollt? Toll. Nun ja. Ich hab net genug Platz. Das haben sie sich auch wieder zurückgeholt aus Resident Evil 1, 2, 3, dass du Inventarplatznot hast. Entriegelt. So mag ich. Wenn da jetzt net Viecher. Nein. Keine Viecher. Psst. Nein. Keine Viecher. Nein. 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 Waren wir schon. Schon wieder von der anderen Seite verschlossen. Waren wir auch schon. Da is es ausgegangen. Ich mag net wissen, warum sie summt. Ich will... Oma! No shit! Okay? Hörst du? Du bleibst da schön drin sitzen. Und hältst dein Maul. Sonst gibt's Ärger. So, wir müssen jetzt erst mal Shit da irgendwo hielegen. Die scheiß Kassetten von der Mia. Braucht koi Sau. Was is das da? Psychotonikum. Pff, lass ma mal nur dabei, das müssen wir halt einmal hernehmen. Was haben wir da noch so? Das Schatzfoto braucht kein Mensch nicht, das können wir uns merken in irgendeinem geschissenen Ding. Was haben wir da? Einen Dietrich. Den nehmen wir doch her, den Dietrich. Dat ich sagen, ich dat vorschlagen, wir nehmen den Dietrich. Munition, ja, das war's wert. Also das war's wirklich wert, das können wir nehmen. So, meine sehr verehrten Damen und Herren. Ich hab gehört, man soll aufhören, wenn's am schönsten ist. Meine sehr verehrten Damen und Herren, es sind immer noch 260 Leute da und das um 1:45 in der Nacht. Ich hab, um ganz ehrlich, wie soll ich sagen, gar nicht damit gerechnet, dass ich so lang da bin. Ich wollt eigentlich viel früher aufhören, weil ich heut, glaub ich, schon seit 6 in der Früh wach bin. Seit 5 in der Früh bin ich wach. Hab den ganzen Tag abgefuckte Scheiß-Inventur gemacht. Und weißt das eh. Und ganz ehrlich, wie gesagt, man muss aufhören, wenn's am schönsten ist. Müssen wir ja nächsten Samstag auch noch was zum tun haben. Und wenn der andere, irgendjemand hat geschrieben, hey, wir haben ja jetzt noch 16 Prozent, schon 16 Prozent vom Spiel, haben wir jetzt so, ja, so 16, 20 Prozent ungefähr, dann haben wir noch einen ganzen Monat lang Resident Evil 7 jeden Samstag, fast jeden Samstag jetzt vor uns. Und ja, das ist fast schon ein bissel traurig, dass alle, die noch wach sind, schreien: „Oh nein, nicht.“ Aber ganz ehrlich, meine sehr verehrten, ich bin heiser wie Sau, also wie Sau. Ich hab den ganzen Tag nur gelabert, hab von 7 in der Früh bis schieß mich tot auf die Nacht Inventur gemacht. Ich hab die Schnauze so voll und wollt, eigentlich hab ich mir vorgenommen, ich hör um 1 auf. Hab ich mir eigentlich vorgenommen. Aber ich sag's eich ganz ehrlich, was das sagt mir, ihr habts Bock auf Resident Evil. So viel Leit haben um 2 in der Früh noch nie geschrieben: „Oh nein, nein, oh, mach weiter, oh, nicht aufhören.“ Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich sag's eich ganz ehrlich, heit sparen wir uns die Laberei. Ich kann nimmer, ihr hörts es ja selber. Und der Hals tut schon weh. Und kaputt machen tun wir uns auch nicht. Außerdem muss ich die Woch ja irgendwann einmal ein Video machen. Und die, die von Anfang an dabei waren, ich hoff, dass vielleicht ein paar wenigstens noch dabei sind, die von Anfang an dabei waren, wissen vielleicht, was für eins das ist. Hab ich vorher kurz mal gesagt. Gibt der Oma eine Bockfotze mit der Gun. Ich brauch die Schrotflinte. Ich glaub, die Schrotflinte ist mein bester Freund. Der Bushcraft Tommy fragt mich, letzte Frage für heute: Wann spielst du wieder The Walking Dead? The Walking Dead spielen wir vielleicht irgendwann mal unter der Woch. Vielleicht. Schauen wir mal. Aber ich schau, dass wir die Woch mal wieder ein Video bringen. Muss ja auch mal irgendwann mal wieder sein. Hallo? Die 26.000 irgendwas Vollgasnarrischen, ihr in dem Fall, wollen bespaßt werden. Ja. 26.000 irgendwas, Video nächsten Freitag Nachmittag ist voraussichtlich wieder Livestream. Blödschmatz, Bullshit und nächsten Samstag in der Nacht ist Late Night mit Resident Evil Phase 2. Keine Ahnung, ganz ehrlich, jetzt schleichts eich endlich ins Bett und ihr müsst aber ins Bett gehen jetzt. Müsst mal ins Bett machen. Nicht ins Bett. Ja, ihr müsst mal ins Bett machen. Ihr müsst eich ins Bett machen. So. Ganz ehrlich, merci fürs Zuschauen. Merci für eine gefühlten 100.000 Donations. Ich wünsch eich ein, nein, das muss ich, nein. Nicht zum Schluss. Da krieg ich ein schlechtes Gewissen. Ja, Ohrkatzel, Schorsch, du hast eh so viel da lassen. Hör auf jetzt. Stop it! Hast recht. Gut, wenn ich recht hab, dann hilft's auch nicht. Dann hilft's auch nicht, meine sehr verehrten Damen und Herren. Nein, jetzt hört's auf. Lasst's mich ins Bett gehen jetzt. Ernsthaft. Habe die Ehre, Bürger, bis nächstes Mal. Und ja, halt doch dei Maul, Birger, halt doch dei Maul, Birger, gfrei dich doch, wenn dir die Leit Geld schenken im Prinzip. Ja, es gfreit mich, ich sag's eich ganz ehrlich, aber ich gfrei mich jetzt aufs Schlafen. Ganz ehrlich. So, jetzt ist aber Ruhe, verdammt. Ohne Scheiß, vielen, vielen herzlichen Dank. Was mich am allermeisten gfreit, ist eigentlich, dass wirklich so viel Leit zuschauen. Das macht sehr, sehr, sehr viel Spaß, meine sehr verehrten Damen und Herren. Jetzt Schnauze halten und ins Bett gehen, Mann. Habe die Ehre. Lauter Verrückte. Sind immer nur Verrückte. Servus. Streaming stoppen. Ja!